laisse s'il te plaît. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, ayyuhal ikhwatul kiram, mes chers frères, nous nous réunissons dans cette 21e journée du mois de Dhul-Qa'dah de l'an 1444, c'est-à-dire le 10 juin 2023, pour notre lecture et étude du livre de Cheikh al-Islam Muhammad ibn Abdel Wahhabi al-Tamimi, rahimahullahu ta'ala, intitulé Kitabu al-Tawhid. Et la semaine dernière, nous avons fait une introduction concernant l'auteur ainsi que le livre. Et nous avons lu ce qui fait office de muqaddima, d'introduction au livre. En sachant que, comme d'habitude, les livres sont sujets à des différences par rapport aux différentes éditions et aux différentes versions, car il en existe plusieurs. Et donc, des fois, ces différences-là se manifesteront dans la présence de phrases dans certaines versions et leur absence dans d'autres. Et des fois, dans une divergence par rapport à l'ordre. C'est-à-dire qu'on aura la même chose, sauf que l'ordre y sera différent, mais c'est rare. Et on a aussi la principale différence, c'est la présence de ce qu'on appelle les masa'il. Ce sont des leçons tirées de chaque chapitre à la fin de ces derniers. Et les différents commentateurs divergent. Est-ce que ça fait partie de la version initiale ou bien est-ce que c'est des notes que certains élèves ont eux-mêmes rajoutées, que ce soit l'un ou l'autre, dans tous les cas, ça fait partie du livre. Et donc, on va les lire, bi-idhnillahi ta'ala. Samillah. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب بن سليمان التميمي رحمه الله: باب حق الله على العباد وحق العباد على الله. وقول الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقوله: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت الآية. وقوله: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا الآية. وقوله: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا الآية. وقوله: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا الآيات. قال ابن مسعود رضي الله عنه: من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه فليقرأ قوله تعالى: حرم ربكم عليكم، إلى قوله: وأن هذا صراطي مستقيما الآيات. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه أنه قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار فقال لي: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ فقلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. فقلت: يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟ قال: لا تبشرهم فيتكلوا. أخرجه في الصحيحين. فيه مسائل: الأولى الحكمة في خلق الجن والإنس. الثانية أن العبادة هي التوحيد لأن الخصومة فيه. الثالثة أن من لم يأتي به لم يعبد الله، ففيه معنى قوله: ولا أنتم عابدون ما أعبد. الرابعة الحكمة في إرسال الرسل. الخامسة أن الرسالة عمت كل أمة. السادسة أن دين الأنبياء واحد. السابعة المسألة الكبيرة أن عبادة الله لا تحصل إلا بالكفر بالطاغوت، ففيه معنى قوله: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله الآية. الثامنة أن الطاغوت عام في كل ما عبد من دون الله. التاسعة عظم شأن ثلاث الآيات المحكمات في سورة الأنعام عند السلف، وفيها عشر مسائل. أولها النهي عن الشرك. العاشرة الآيات المحكمات في سورة الإسراء، وفيها ثمان عشرة مسألة.
بدأ الله بقوله لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا وختمها بقوله ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا ونبهنا الله سبحانه على عظم شأن هذه المسائل بقوله ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة الحادية عشرة آية سورة النساء التي تسمى آية الحقوق العشرة بدأ الله تعالى بقوله واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا الثانية عشرة التنبيه على وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم عند موته الثالثة عشرة معرفة حق الله تعالى علينا الرابعة عشرة معرفة حق العباد عليه إذا أدوا حقه الخامسة عشرة أن هذه المسألة لا يعرفها أكثر الصحابة السادسة عشرة جواز كتمان العلم للمصلحة السابعة عشرة استحباب بشرة المسلم بما يسره الثانية عشرة الخوف من الاتكال على سعة رحمة الله التاسعة عشرة قول المسؤول عما لا يعلم الله ورسوله أعلم العشرون جواز تخصيص بعض الناس بعلم بالعلم دون بعض الحادية والعشرون تواضعه صلى الله عليه وسلم لركوب الحمار مع الإرداف عليه الثانية والعشرون جواز الإرداف على الدابة الثالثة والعشرون فضيلة معاذ بن جبل رضي الله عنه الرابعة والعشرون عظم شأن هذه المسألة بارك الله فيك. Donc on a évoqué avant la lecture les différents types de différences parmi elles au niveau du titre du chapitre. Aussi, il arrive des fois que le chapitre soit intitulé différemment d'une version à l'autre. Même si le sens global restera le même, il sera juste formulé différemment. Donc, le titre lu par Marwan, c'était quoi le titre déjà que tu as lu ? Haqqu ? Non ? Non, Haqqu al-Ibad, Haqqu Allah ala al-Ibad wa Haqqu al-Ibad ala Allah. Titre tiré du hadith qui va être cité par la suite. Sinon, dans d'autres versions du livre, on a ici Kitabu al-Tawhid. Kitabu al-Tawhid. Et on a vu ensemble de nombreuses fois que le mot kataba, le verbe kataba, qui est composé de trois lettres, le kaf, le ta et le ba, avait comme sens général le fait de regrouper, le regroupement. Et en arabe, tous les verbes qui seront composés de ces trois lettres-là à la base, verbe ou non, auront ce sens-là. « Ominhu al-katiba » Al-katiba, c'est le groupe de chevaux qui vont servir à la guerre. « Watakattaba annasu ayijtama'u » Dans le sens, ils se sont réunis. Et on appelle le kitab ainsi, car il regroupe des mots qui forment, des lettres qui forment des mots, et à travers lesquels on va comprendre l'objectif de l'écrivain. Et on l'a vu ensemble aussi de nombreuses fois que kitab, c'est fi'al bima'na maf'oul. C'est-à-dire que ça veut dire ce qui est écrit. Et ça ne fait pas seulement référence au livre. Donc tout support sur lequel on trouvera une écriture pourra être nommé en arabe kitab. Et ça peut même aller plus loin que ce qui va servir à l'écriture. Mais tout regroupement de mots pourra être appelé kitab, même s'il n'est pas écrit. وَمِنْهُ قَوْلُهُ تَعَالَى يَا قَوْمَنَا إِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا أُنْزِلَ مِنْ بَعْدِ مُوسَى الْآيَةِ Nous avons entendu un livre, si on traduisait littéralement, mais on n'emploie pas le verbe entendre quand on parle de livre, mais lu. Mais ici, c'est kitab dans le sens de majmou'a. Dans le sens de regroupement, un regroupement de mots qui a été révélé après Moussa alayhi salam. Quant au mot tawhid, c'est le masdar, donc le nom d'action, le substantif du verbe wahada, idha ja'ala shay'a wahidan. C'est le fait de rendre une chose unique, de considérer une chose comme étant unique. Et ce qui est traduit en français par monothéisme ou unicité. Unicité. Le fait d'être unique, le fait d'être seul.
Ça, c'est dans son point de vue linguistique. Et c'est un terme qu'on retrouve dans certains hadiths authentiques, notamment le hadith de Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu fi Sahih Muslim, lorsqu'il décrit le pèlerinage du prophète alayhi salatu wassalam, il dit « Ahalla bit tawhid, ahalla bit tawhid ». Quand le prophète il est rentré dans le rite du pèlerinage, il l'a fait en proclamant la formule du tawhid qui est « La ilaha illallah » ou « Labbaik Allahumma labbaik » en particulier ici pour le pèlerinage. Ce n'est donc pas un mot qui a été inventé et qu'on ne retrouve pas dans les textes du Coran et de la Sunna. Même si dans le Coran, on ne le retrouve pas en termes de mots, mais bien entendu son sens il est présent. Et son équivalent dans le Coran, c'est « Ad-dinul khalis » ou bien « Al-ikhlas »« Ala lillahi ad-dinul khalis » ou encore « Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din » « Al-ikhlas » yani le fait de ne vouer l'adoration qu'à Allah subhanahu wa ta'ala. Puis après, en termes de branches du tawhid, on a différentes classifications évoquées par les ulama. Il y en a qui vont dire qu'il y a deux branches principales. Il y a tawhid al-ma'rifati wal-ithbat et tawhid al-talab. Tawhid al-ma'rifati wal-ithbat, c'est l'unicité dans la connaissance du Seigneur subhanahu wa ta'ala, ça fait donc référence à tawhid al-asma'i wa-sifat, au nom et aux attributs. Puis tawhid al-ithbat, qui est l'affirmation, le fait d'affirmer qu'Allah subhanahu wa ta'ala est le seul créateur, le seul pourvoyeur, le seul régisseur. Ça c'est tawhid al-rububiyya. Puis on a tawhid al-talab wal-qasd. Tawhid al-talabi wal-qasdi, c'est le tawhid dans la demande et l'objectif. La demande, yani, le fait de demander Allah Azza wa Jal à travers son adoration. C'est tawhidu al-ibada wa tawhidu al-uluhiyya. Le fait qu'Allah Azza wa Jal soit le seul à mériter l'adoration. Donc ce sont juste des termes différents pour exprimer une chose qu'on a l'habitude d'entendre, ces trois branches du tawhid qui sont donc al-rububiyya ou al-ubudiyya ou al-uluhiyya, al-ibada ou al-asma ou al-sifat. Et des fois, on entendra certains savants employer d'autres termes, mais qu'en fait, ce ne sont pas forcément des branches spécifiques supplémentaires du tawhid, mais ce sont des parties du tawhid qui ont juste été spécifiées par certains savants par un nom, sans pour autant signifier que c'est une branche supplémentaire. Mais dans tous les cas, c'est un istilah. C'est une façon d'exprimer les choses. Et il n'y a pas de la mouchahata fil istilah. Lorsque les savants ils vont choisir un vocabulaire spécifique pour exprimer des choses dont les sens généraux sont acceptés de tous, on ne va pas remettre en cause ces mots-là. Ce qui compte, ce sont les sens visés, les sens voulus. Ala kulli hal, donc at-tawhid. Kitabu at-tawhid. Puis l'auteur, rahimahullah ta'ala, comme c'est la ada des ulama dans leurs ouvrages en général, va en premier lieu évoquer des versets du Coran pour exprimer donc l'idée principale dans le chapitre. Et c'est comme ça que chaque personne prétendant à la science doit agir. Lorsqu'il veut affirmer une chose ou infirmer une chose, la première des sources qui devra servir à son argumentation, c'est le Coran. Puis ensuite, la parole du prophète, alayhi salatu wassalam. Puis en dernier, la parole des ulama. Et la parole des ulama, contrairement à celle d'Allah et de son messager, ne sont pas des preuves en tant que telles. Mais elles servent de moyens d'accompagner les preuves pour mettre en évidence leur sens. Et lorsque tu vois quelqu'un qui veut défendre une chose en argumentant par la parole d'un savant, c'est qu'il n'a pas compris comment les choses doivent se faire. Ou bien il n'a pas les arguments de base dans cette mas'ala. Et si ton seul argument, lorsque tu défends un avis, c'est la parole d'un savant, tu n'as fait que prouver que tu n'es qu'un muqallid. Et le muqallid, la yajuzu lahu an yunaqisha ghayrah. Wa la yujbira ghayrahu ala ra'yih. Alladhi qallata qallada. Et le muqallid,
l'imitateur, celui qui suit, n'a pas le droit de débattre avec autrui à partir du moment où son seul argument, c'est la parole d'un savant. Si la personne en face de lui, comme lui, n'a pas d'autres arguments que la parole d'un savant. Tu vas dire, moi, Cheikh, il a dit. Et moi, je vais dire, Cheikh, il a dit. Et à la fin, qui a gagné? Non, mais mon Cheikh, il est plus fort que le tien. Et encore une fois, qui détermine de la puissance ou de la supériorité du Cheikh? Toi, moi? Donc, le muqallid, n'ayant aucune autre information que la parole du Cheikh, n'a pas le droit de débattre avec autrui sur l'avis en question, ou encore moins de l'imposer aux autres. Encore moins de l'imposer aux autres. On a vu ensemble dans Usul al-Fiqh que le mujtahid devait connaître, parmi les choses qu'il doit connaître, al-khilaf. Mawatin al-khilaf, wa mawatin ish al-ijma', na'am. Il doit connaître les cas dans lesquels les savants sont unanimes, pour ne pas venir diverger sur une chose où tout le monde est d'accord, comme il doit connaître les cas où les savants divergent, pour ne pas imposer une unanimité alors qu'elle n'existe pas. Comme on l'a vu dans le Qawaid aussi, là, yajouzul inkar fi masail ish al-ijtihad. On n'a pas le droit de faire de reproches dans les questions qui sont sujets à effort de réflexion. Parce que les questions sont soit catégoriques, il y a un nas sarih, un texte absolu. On n'a pas le droit de le remettre en cause. Soit c'est un texte qui a plusieurs sens possibles. Et s'il a plusieurs sens possibles, il donnera plusieurs compréhensions possibles. Et si ces compréhensions, elles sont issues de savants reconnus et respectables, et que cette divergence-là a été elle aussi reconnue et acceptée, on n'a pas d'autre choix que de l'accepter. Et on ne peut pas imposer son avis aux autres. On ne peut pas. À moins qu'on ait une autorité, comme le père avec ses enfants, ou le mari avec sa femme. Non, là, tu peux imposer. Tu vas dire à ta femme, je ne sais pas moi, on a mangé du chameau, on va faire les ablutions. Dis non, mon madame, non, ton madame, c'est moi. Là, tu peux imposer. Parce que tu as une autorité. Mais cette autorité, tu ne l'as pas sur autrui, tu ne peux pas l'imposer. Taïb. Donc, on l'a dit, il a cité, rahimahullah ta'ala, en premier lieu, différents versets. Et le premier de ces versets est le verset 56 de Surat al-Zariyat. Dans lequel Allah subhanahu wa ta'ala dit « وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ » Je n'ai créé les djinns et les êtres humains qu'afin qu'ils m'adorent. Donc ici Allah azza wa jal, il emploie un style expressif arabe connu qui est « al-hasr », l'exclusivité. Exclusivité qui va être exprimée par le biais de la négation et de l'affirmation. « Je n'ai créé » Ou bien si on voulait traduire littéralement, on dirait « Je n'ai pas créé ». Si on s'arrêtait là. « Je n'ai pas créé les djinns et les êtres humains. »« Illa, sauf, li'abudun, afin qu'ils m'adorent. » Ce qui signifie qu'il n'y a pas d'autre raison à leur création si ce n'est le fait qu'ils m'adorent. C'est la hikmah, la sagesse, la raison pour laquelle Allah subhanahu wa ta'ala nous a créés. Wa qaddama dhikr al-jinn 'ala al-ins li'annahum awwalu man khalaqa baynahuma. Et Allah azza wa jalla a évoqué les djinns avant d'évoquer les ins, les êtres humains, car ils ont été créés en premier. Li qawlihi tabaraka wa ta'ala wa laqad khalaqna al-insa min الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم. Et nous avons certes créé l'être humain à partir d'une argile malléable, et le djan, nous l'avons créé auparavant, avant cela, min nar السموم, d'une flamme. Et le mot djinn est composé de trois lettres, du djim et de noun, et compose en son sens initial, du moins contient, pardon, en son sens initial, at-tasattur, le fait d'être dissimulé, caché. وَمِنْهُ قَوْلُهُ عَزَّ وَجَلَّ إِنَّهُ يَرَاكُمْ هُوَ وَقَبِيلُهُ مِنْ حَيْثُ لَا تَرَوْنَهُمْ. Il vous voit, lui et sa tribu, et sa famille et son armée, d'un endroit d'où vous ne les voyez pas. Donc on ne les voit pas. Allez, nous, les êtres humains. Quant à l'ins, c'est
le nom qu'on donne à la descendance de Adam alayhi as-salam, et ils ont été appelés ainsi car ils vivent ensemble et ils ne vivent pas séparément les uns des autres. Donc on a l'uns, qui est le fait de tenir compagnie, et s'oppose à cela al-wahsha, qui est la solitude. Et parmi les noms qu'on donne aussi aux humains en arabe, al-bashar. Al-bashar en référence à l'absence, à la visibilité de leur peau. Car la peau en arabe on appelle al-bashara. Et comme l'être humain est une créature dont la peau est visible, contrairement à la plupart des animaux qui ont soit des plumes, soit des poils, soit des écailles, on ne voit pas leur peau. Et l'être humain voit sa peau. Donc comme on voit sa peau, on l'a appelé Bachar. Il a aussi été dit qu'on l'a appelé Bachar parce que ses émotions sont visibles sur sa peau, sur son visage. Sur son visage. Ala kulli hal al-ins. Wa ma khalaqtu al-jinna wal-ins. Allah subhanahu wa ta'ala n'a évoqué que ces deux communautés, car ce sont celles qui ont pris la responsabilité de porter le dépôt. Dépôt dans auquel Allah fait référence dans Surat al-Ahzab, inda qawlihi, subhanahu wa ta'ala, inna aradna al-amanata ala al-samawati wal-ardi wal-jibali fa bayna an yahmilnaha wa ashfaqana minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Nous avons proposé le dépôt aux cieux, à la terre et aux montagnes, et ils refusèrent de le porter et en éprouvèrent de la crainte. Et l'être humain, lui, l'accepta, il était certes injuste et ignorant. Et dans ce verset, Allah n'évoque que les êtres humains. Mais dans un autre verset, Allah Ta'ala s'adresse à eux ainsi qu'aux djinns le jour de la résurrection. « Ya ma'ashara al-jinni wal-insi, alam ya'tikum rusulum minkum yatluna alaykum ayati wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha » Le jour de la résurrection, Allah s'adressera aux êtres humains et aux djinns en leur disant « Ne vous ai-je pas des messagers de vous-même, ne vous sont-ils pas parvenus ?» Et vous ont raconté, récité, conté, narré mes versets et vous ont mis en garde contre ce jour-là. Donc ils ont reçu des messagers et ils sont eux aussi concernés par le reproche d'Allah le jour de la résurrection. Et donc, c'est pour ça qu'on les a appelés Al-Thaqalan. C'est les deux communautés qui ont été alourdies par le fait de porter le dépôt qui est certes un fardeau très, très lourd. Et Allah a dit dans Sourate Ar-Rahman, « Sanafrughu lakum ayyuha Al-Thaqalan » Nous allons nous occuper de vous, vous consacrer le jugement à vous deux, ayyuha Al-Thaqalan, aux vous deux qui avez été alourdis par le dépôt. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Qu'afin qu'il m'adore. Donc le mot adoration, il a plusieurs sens, encore une fois, chez les ulama, qui sont tous complémentaires. D'un point de vue linguistique, al-ibada bima'na al-tadhallul. C'est le fait de s'humilier. Al-tadhallul, c'est pas al-dhul qui est l'humiliation. Al-tadhallul, c'est l'action de s'humilier soi-même. Et le tadhallul, même en arabe, c'est le fait de se rabaisser. Et il disait tariqul mu'abbad. Tu vois, des fois, quand tu as des terres sur lesquelles pousse de l'herbe, des fois, les gens, ils vont sur cette terre-là marcher au même endroit parce que c'est plus plat qu'ailleurs. Et à force de marcher, ben ils vont aplatir cette terre-là et l'herbe ne pousse plus. Et donc cette terre-là, parce qu'elle a été donc foulée par les pieds des gens, elle a été aplatie et écrasée. Et donc on l'appelle à ce moment-là tariqun mu'abbad. C'est une terre qui a été aplatie, écrasée, jusqu'à ce qu'elle se démarque du reste de la terre dans l'absence d'herbe. Et la facilité de la parcourir. Allah a dit dans le Coran, justement en parlant de la terre, dans ce sens-là, Huwallazi ja'ala lakum al-arda dhalula. C'est lui qui a fait pour vous de la terre comme une bête humiliée. Dans le même sens, Allah dans le Coran, quand il décrit
là, quand il raconte l'histoire de Moussa alayhi salam avec son peuple qui ont demandé à ce que l'identité d'un assassin soit révélée, et il leur a dit qu'Allah vous ordonne de sacrifier une vache. Ils ont dit, c'est quoi le rapport? On leur a dit, faites ce qu'on vous a demandé de faire. Et après, ils ont demandé, donc, ces cas-là, comment cette vache-là doit-elle être, comment est-ce qu'on va la reconnaître? Et il a donné plusieurs caractéristiques. Puis, parmi ces caractéristiques-là, il a dit, قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ لَا ذَلُولٌ. Ce n'est pas une vache humiliée, domestique, dressée, qu'on peut guider ou conduire sans aucune difficulté. C'est une vache libre. C'est une vache qui va où elle veut et qui n'obéit pas aux ordres qu'on lui donne. Muhim, zaloul dans le sens d'humilié. Et la terre, elle est humiliée parce qu'elle est sous nos pieds et on marche dessus. Et ce qui est humilié est forcément rabaissé. وَتَرَاهُمْ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا خَاشِعِينَ مِنَ الذُّلِ. Et tu les verras exposés à elle, yani à l'enfer, خَاشِعِينَ مِنَ الذُّلِ. Rabaissé par l'humiliation. Rabaissé à cause de quoi? De l'humiliation. Donc, Al-ibada, c'est le fait de s'humilier. C'est ça à la base, d'un point de vue linguistique, si on revient à l'origine linguistique du mot. Quant au sens voulu, en restant fidèle au sens linguistique, At-tadhallulu lillahi mahabbatan wa ta'zima. C'est donc le fait de s'humilier pour Allah en l'aimant et en le glorifiant. Mahabbatan wa ta'zima. En l'aimant, en le glorifiant. Pourquoi est-ce qu'on va s'humilier devant Allah? Pour quelle raison? Par amour et par glorification. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala dans l'Nouniya, il disait وَعِبَادَةُ الرَّحْمَانِ غَايَةُ حُبِّهِ مَعَ ذُلِّ عَابِدِهِ هُمَا قُطْبَانِ وَمَدَارُهُ بِالْأَمْرِ أَمْرِ رَسُولِهِ لَا بِالْهَوَى وَالنَّفْسِ وَالشَّيْطَانِ وَعِبَادَةُ الرَّحْمَانِ غَايَةُ حُبِّهِ. L'adoration du tout miséricordieux, c'est son amour, le fait de l'aimer dans son paroxysme, le fait de lui vouer un amour absolu. Ma'adulli abidihi, tout en trouvant chez celui qui l'adore une humiliation totale. Et cette humiliation, elle se manifeste au maximum dans la prosternation. Et c'est pour ça que c'est dans cette position-là qu'on est le plus proche d'Allah Azza wa Jal. Et ça correspond à la parole du prophète alayhi salatu wassalam, man tawada'a lillahi rafa'ah. Donc si tu te rabaisses pour Allah, Allah il t'élève. Et se prosterner est l'action du corps qui représente le plus l'humiliation dans l'adoration. Et c'est donc pour cette raison-là que plus on se rabaisse en se prosternant, plus on se rapproche d'Allah Subhanahu wa ta'ala. Dit huma qutbani. Ce sont deux pôles, comme le pôle nord et le pôle sud. C'est al-hubbu wa at-tadhallul, l'amour et l'humiliation. Il dit wa madaruhu bil amri amri rasulihi. Et ces deux pôles là, ou plutôt cette ibada, tournent autour de l'ordre du prophète alayhi salatu wassalam. Yani on n'adore pas Allah ta'ala comme on veut, ou en suivant n'importe qui, ou en imitant n'importe quoi. Mais on adore Allah Azza wa Jal, même si on a le cœur rempli d'amour et qu'on, dans notre comportement, on est dans l'humiliation la plus totale, il faut que ce soit conforme à l'ordre du prophète, alayhi salatu wassalam. Contrairement à certains qui vont te dire, nous on aime Allah et pour le prouver, on danse. Tu as vu des gens qui se disent musulmans, qui dansent dans les mosquées, qui tournent sur eux-mêmes pendant des heures, ou qui font des choses qui ne sont pas légiférées. Quand tu leur dis pourquoi tu fais ça, ils disent par amour envers Allah subhanahu wa ta'ala, mais ils ne font que suivre leur passion ou leur ego ou leur diable, mais ils ne suivent pas ce qu'Allah ta'ala leur a légiféré. Après, dans un point pour revenir à la définition du mot ibada, on a la définition, on va dire, un peu plus technique donnée par Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, qui a été reprise généralement par les savants après. Comme c'est l'ibada ism jami' لكل ما يحب الله ويرضاه ولكل ما يحبه الله ويرضاه من الاقوال والاعمال الظاهره والباطنه. Donc il y a l'ibada ism jami', c'est un nom global, un nom général. لكل ما يحبه الله ويرضاه, de tout ce qu'Allah ta'ala il aime et agré. Donc tout ce qu'Allah il aime et agré rentre dans le sens du mot ibada. Tout ce qu'Allah il aime et agré comme parole et comme acte, min al-aqwali wal-a'mal, comme parole et comme acte, al-zahira, qu'elle soit
visible, ou al-batina, ou qu'elle ne le soit pas. Car on sait que les actes se font avec trois choses. Le cœur, la langue et les membres du corps. Et donc, ce qui va se faire avec la langue pourra soit être, comment dirais-je, batin, soit zahir. Yani, qu'on peut dire des choses sans qu'on nous entende. On peut les chuchoter. Et Allah Ta'ala seul saura ce qu'on a dit. Mais on peut le dire à voix haute et là, on aura accès à ce qui a été dit. Quant aux actes, ils sont apparents et on les verra, les actes faits avec les membres du corps. Amma les actes du cœur, ils ne sont visibles à personne en dehors d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donc tout ce qui est accompli comme acte avec le cœur, la langue et les membres du corps, qu'ils soient cachés ou visibles, lorsqu'ils sont aimés et agréés par Allah subhanahu wa ta'ala, tous ces actes-là rentrent dans l'adoration. Et quand on dit aimer et agréer, donc forcément, ça nous renvoie vers leur légifération. Parce qu'on ne peut pas savoir si un acte est aimé par Allah Azzawajal sans revenir à la révélation. Et ce qui prouve que ce qui est légiféré est aimé par Allah, qawluhu subhanahu fil hadith al-Qudsi, wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Yani, mon esclave ne s'est pas rapproché de moi d'une chose que j'aime plus que ce que je lui ai rendu obligatoire. Que ce que je lui ai rendu obligatoire. Après, comme on l'a dit, on a différentes définitions qui en fait tournent autour d'un même centre et qui sont ce qu'on appelle des ta'arifs mutanawi'a. C'est juste une diversité dans la définition. Ce ne sont pas des définitions opposées les unes aux autres. Quand on a qui te disent que l'ibada, c'est fi'lul ma'mur wa tarkul mahdour. L'ibada, c'est accomplir ce qui est ordonné et délaisser ce qui est interdit. Donc tu trouveras certains savants qui te définiront l'adoration ainsi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Et le lam, donc cette particule qui précède le verbe, liya'budun, on l'appelle l'âme ou ta'lil. C'est une particule qui a pour but de mettre en évidence la cause, la raison. Donc elle a un impact sur le verbe au niveau de sa terminaison. Ça, c'est une analyse grammaticale. Et elle mettra en évidence la raison du verbe. Pourquoi est-ce qu'Allah il a créé les djinns et les êtres humains? Pour qu'ils l'adorent. Liya'budu. Et en revenant à la dernière définition donnée comme quoi l'adoration, c'est fi'lul ma'mur wa tarkul mahdour, l'accomplissement de ce qui est ordonné et le délaissement de ce qui est interdit. Eh bien, on peut mettre en corrélation avec ce verset, l'autre verset dans Surat al-Qiyamah, où Allah Ta'ala dit ayahsabu al-insanu ayyutraka suda. L'être humain croit-il qu'il va être laissé libre, libre dans le sens dénué d'ordre et d'interdiction. La yu'maru wa la yunha. Ou encore le verset de l'Mu'minun où Allah Ta'ala dit أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقَنَاكُمْ عَبَثًا. Pensez-vous qu'on vous a créé sans but, sans raison? Non, on vous a créé avec une raison, pour une raison. Quelle est cette raison-là? C'est de me vouer un culte exclusif. Et quand Allah Azza wa Jal, il nous informe de la raison pour laquelle il nous a créé, il nous l'ordonne aussi dans de nombreux versets. ومنه قوله عز وجل يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Parmi les premiers versets du Coran dans le Baqarah, cet ordre qui s'adresse à l'ensemble des gens, يا أيها الناس اعبدوا ربكم, adorez votre Seigneur. Donc humiliez-vous à lui et obéissez à ses ordres et délaissez ses interdits. Donc, il nous a créés pour cette raison-là et il nous l'a ordonné. Donc, ça nous fait comprendre que cet ordre de l'adorer, c'est ce qu'on appelle al-iradatu al-shar'iyya, c'est-à-dire la volonté d'ordre légal. Et on avait vu ensemble que quand Allah Ta'ala, il légifère une chose, il l'aime. Et ceux qui l'aiment, yani ceux qui aiment Allah Ta'ala, lui obéiront. Mais ce ne sera pas une chose qui sera
accompli par tout le monde. Comme et à l'inverse, on a al-iradatul kawniya, donc la volonté d'ordre universel, qui sera une chose qu'Allah il voudra et qui sera obligatoirement réalisée sans pour autant qu'il ne l'aime, comme la mécréance. Allah il l'a voulu pour une raison, mais il n'a pas voulu que les gens le soient mécréants. Il a dit subhanahu wa ta'ala wa la yarda li ibadihi al-kufr. Allah il n'agrée pas pour ses esclaves la mécréance. Donc ici il nous dit subhanahu wa ta'ala qu'il nous a créés pour qu'on l'adore. Donc là il nous met en évidence la raison de la création. Et ça ne veut pas dire que tout le monde va l'adorer. Mais c'est ce qu'il attend et c'est ce qu'il veut de ses créatures, qu'il ne l'adore, qu'il n'adore que lui subhanahu wa ta'ala. C'est un peu comme dans le verset où Allah dit wa ma arsalna mir rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Dans le même sens. Nous n'avons pas envoyé de messager si ce n'est pour qu'il soit obéi. Est-ce que tout le monde a obéi au messager qu'Allah il a envoyé? Non. Bal aktharun nasi 'asawhum. Au contraire, la majorité des gens n'ont pas obéi au prophète qu'Allah il a envoyé à l'humanité. Donc la raison pour laquelle Allah il a envoyé les prophètes, c'est qu'on leur qu'on leur obéisse. Maintenant, est-ce que cette raison va être appliquée? Hada bihasabi an-nas. Donc Allah Ta'ala il a évoqué en premier ce qu'il a fait lui, c'est la création des êtres humains et des djinns. Et il a évoqué en second ce que doivent faire les êtres humains et les djinns, c'est l'adorer. Et c'est ce qu'il veut de subhanahu wa ta'ala. Et ce sens-là, on le retrouve dans d'autres textes, notamment des paroles du prophète alayhi salatu wassalam, comme le hadith rapporté par البخاري ومسلم وأحمد رحمة الله عليهم عن أنس ابن مالك رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله تعالى لأهون أهل النار عذابا لو كانت لك الدنيا وما فيها أكنت مفتديا بها فيقول نعم فيقول قد أردت منك أهون من هذا وأنت في صلب آدم ألا تشرك بي أحسبه قال ولا أدخلك النار فَأَبَيْتَ إِلَّا الشِّرْكِ. Dans ce hadith, le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous informe que le jour de la résurrection, Allah s'adressera à la personne des gens de l'enfer qui aura le châtiment le plus léger. أَهْوَنُ النَّاسِ عَذَابًا مِنْ أَهْلِ النَّارِ. Il lui dira, si tu possédais ce bas monde dans sa totalité, et que tu pouvais le donner en rançon pour échapper au châtiment, le ferais-tu? Et l'homme, il répondra sans aucune hésitation, bien entendu. Et là, Allah, il lui répondra, j'ai voulu de toi, qad aradtu minka, comme on l'a dit tout à l'heure, irada shar'iyya, j'ai voulu de toi ce qui était plus simple que cela, que de posséder le bas monde et de le donner en échange, d'être libéré du châtiment. J'ai voulu de toi ce qui était plus simple que cela, alors que tu étais encore dans les entrailles de ton père, Adam, en tant que Cam, de ne rien m'associer, et ainsi je ne te ferai pas rentrer au paradis. Fa'abaita illa shirk. Mais tu as refusé, si ce n'est de faire l'association. Donc ce hadith, il est clair dans la raison, je veux dire dans la relation entre ce qu'Allah il a voulu, la mise en évidence de la cause de la création et ce qu'Allah il a fait et ce qu'il veut que nous fassions dans ce verset. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Puis dans le verset suivant, même si l'auteur il l'a pas cité, rahimahullah, مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونِ إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينِ. Je ne veux pas de ni subsistance, ni qu'ils me nourrissent. Allah est le pourvoyeur par excellence, le détenteur de la force, de la puissance, le fort. Donc Allah, il n'a pas besoin de nous. Et il n'a pas besoin de notre adoration. C'est nous qui avons besoin de lui, et c'est nous qui avons besoin de l'adorer. Subhanahu
wa ta'ala. Et c'est nous qui tirons profit de cette adoration-là. Allah n'en tire rien. Il est le raniyou. Il est à l'abri du besoin. Il n'en tire rien. Donc nous, on a besoin de l'adorer parce que c'est nous qui tirons des bénéfices de cette adoration-là. Des bénéfices fil dunya ou fil akhira. Des bénéfices ici-bas et dans l'au-delà. Des bénéfices spirituels et des bénéfices matériels. Spirituels parce que l'adoration d'Allah Ta'ala apporte la paix et la sérénité de l'âme. Allah bi dhikrillahi tatma'innu al-qulub. Et elle apporte la félicité et le bonheur. Man amila salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Nous lui ferons vivre une vie paisible, une vie bonne. Et la bonne vie ici, c'est pas dans le matériel, c'est dans la paix de l'âme. Et aussi une richesse matérielle. Allah il dit subhanahu wa ta'ala wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Donc il a fait de sa piété, de la crainte qu'on a envers Allah, une cause de subsistance. Et donc c'est nous qui en tirons les bénéfices fi dunya, amma fil akhirah fa la majal li bayani ma huwa wadihun 'inda al jami'. Quant à l'au-delà, c'est la félicité absolue pour l'éternité dans tous les domaines possibles et imaginables, dans le cœur, dans l'âme, dans le corps et dans les matériels et dans l'absence totale de défauts ou de manques ou de quoi que ce soit de gênant et ce qui s'assimile à cela. وقوله ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Puis il passe au second verset évoqué, le 36e de Surat al-Nahl, dans lequel il dit subhanahu wa ta'ala wa laqad. On a déjà vu ensemble que laqad, c'est la composition de deux particules, qui est al-lam, la lettre lam qui indique la confirmation, et le mot qad qui aussi indique la confirmation. Et lorsque ces deux particules-là sont réunies, eh bien, elles vont apporter un sens supplémentaire, c'est tawti'atul qasam. Yani ça aura le même poids dans les moyens d'affirmer l'information que quelqu'un qui jure. Ça aura le même poids. Voilà qad. C'est comme si Allah y jurait en employant cette expression-là. Ba'athna bima'na arsalna, on a envoyé assurément, certainement, vraiment. Nous avons envoyé fi kulli ummatin. On a déjà vu ensemble que le mot umma, il a quatre sens. Et le sens de base que tout le monde connaît, c'est le majmou'a min al-nas. C'est un ensemble de personnes, qu'on appelle nous en français aujourd'hui une communauté. Mais dans le Coran, le mot umma a d'autres sens. Tu t'en souviens, Badr, ou pas? C'est quoi le dalil? C'est avec Ibrahim. Aïe, j'ai plus le verset. Taïr, imam. Deuxième dalil. Non, l'autre sens, le troisième sens. Ad-din. Ad-din. T'as le dalil? Inna ad-din, non. Là? Le quatrième? Le guide. C'est le guide. L'aïdine? Le temps. Sainte. Hein, une partie du temps. Hein? Donc pour chaque. L'âme? En fait, j'ai les dalils, mais sauf pour l'imam. Ah! C'est pour le waqt, c'est quoi? Le waqt, c'est chez Youssouf. Ah! C'est un taqil ila l'akhar. Et l'autre? Inna Ibrahim kana ummatan, bimana imaman, c'est ça le guide, l'imam. Et waddakara ba'da ummatin, waddakara ba'da umma. Attends, on a dit quoi là? On a dit le majmou'a min al-nas, ça? Donc un groupe de personnes. On a dit l'imam, toi t'as dit ad-din. Ah, ad-din. C'est quoi le dalil que c'est umma bimana ad-din? أين إنا وجدنا آباءنا على أمة أي على ملة على دين على دين sur une religion et le une partie du temps والذكرى بعد أمة. طيب donc ici في كل أمة أي في كل مجموعة من الناس, dans chaque communauté comme on le traduit régulièrement. رسولا, donc رسول c'est fa'oul bima'na mouf'al. Aïe, mursal. On a déjà vu ça ensemble aussi.
لكن المقصود أن تترسخ هذه المعلومات في الأذهان ولا سبيل إلى ذلك إلا بالتكرار فما تكرر تقرر. Le but dans la répétition de ces choses-là, c'est qu'elles finissent par s'installer dans les esprits et ainsi qu'elles sortent facilement sans difficulté. Et l'ilm, c'est takrar. La science, c'est ça. Répéter, répéter, répéter. Si aujourd'hui tu as 20 ans, 23, 25, et que tu répètes ces choses-là pendant 20 ans, et bien dans 20 ans, tu ne réfléchiras plus, ça sortira tout seul. Walakin, isbir wa tasabbar. Faman qadat il amal ou illa li sabiri. Walakin, avec patience et persévérance, car seul le patient verra ses rêves se réaliser. Al-Muhim, Rasoul, ça a le sens de mursal. Et mursal, c'est le participe passé du verbe arsala, qui veut dire envoyer. Donc Rasoul, en arabe, c'est celui qui est envoyé, l'envoyé. Et même si en français, on a tendance à traduire Rasoul par messager, parce que ce n'est pas faux réellement, parce qu'on envoie l'envoyé avec un message, mais pas que. On peut envoyer quelqu'un pour faire autre chose que transmettre un message. Et la preuve, c'est qu'Allah, il a appelé les anges Rusul dans le Coran. ثُمَّ تَوَفَّتْهُ رُسُلُنَا وَهُمْ لَا يُفَرِّطُونَ وَالْمُرْسَلَاتِ عُرْفَ إِلَىٰ آخِرِهِ. Donc, les anges ont été appelés envoyés parce qu'Allah les envoie dans plein de domaines différents pour faire plein de choses diverses et variées. Donc un rasoul, c'est celui qui est envoyé, rasoul. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتِ. Et donc là, quand on parle de umma, ce n'est pas délimité géographiquement ou temporairement, mais c'est par rapport à l'ensemble des gens. Quand tu prends Ad, مثلاً, ou Thamoud, ce sont des communautés qui ont vécu qui sont restées longtemps dans l'histoire et qui ont eu pas seulement qu'un seul messager. On a al-dalil fi qawlihi ta'ala wa idh sarafna ilayka wa dhkur akha 'adin idh anzara qawmahu bil ahqafi wa qad khalat an-nudhur min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah. Donc là le verset, il fait référence au prophète qu'Allah il a envoyé à Ad, qui est Hud, et il dit que des avertisseurs l'ont précédé. Donc là, c'est général. On ne peut pas se servir de ce verset pour dire que c'était dans sa communauté. On a l'autre verset dans Fussilat, où Allah Ta'ala a dit « فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنْذَرَتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودِ إِذْ جَاءَتْهُمُ الرُّسُلُ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهِ. Donc dans ce verset, Allah il dit bien que Ad et Thamoud ont reçu la visite, si on peut le dire ainsi, de messagers qui étaient donc nombreux. À la kulli hal, après il y a un autre sens, c'est que tous les messagers, ont, comme ils ont apporté le même message, eh bien en venant, ça revient à ce que tous les autres prophètes soient venus avec eux. C'est pour ça qu'Allah a dit du peuple de Nuh, كَذَّبَتْ قَوْمُ نُوحٍ الْمُرْسَلِينَ, que le peuple de Nuh n'a pas cru dans les envoyés, alors que Nuh, c'est le premier des envoyés qu'Allah a envoyé à l'humanité. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتِ. Donc nous avons certes envoyé dans chaque communauté un envoyé, أن يعبدوا الله. Donc أن هنا تفسيرية. أن ici n'a pas de fonction grammaticale qui aura une incidence sur le verbe qui suivra, mais elle a pour but, si vous voulez, c'est l'équivalent en français des deux points. Quand tu veux exprimer une phrase, tu mets il a dit deux points, ouvrez les guillemets. Tu vois, ces deux points, cette ponctuation. En arabe, il n'y a pas de ponctuation. On a des mots qui vont jouer le rôle de la ponctuation. Donc quand tu vas lire un texte en arabe où tu vas avoir des virgules, tu vas avoir des points d'interrogation, des points d'exclamation. Ça, c'est une bid'a, dit. C'est une bid'a louraouia. C'est une innovation linguistique qui, non seulement, n'appartient pas aux Arabes, mais qui, en plus de ça, est inutile. Parce que les mots en arabe ont le sens de ces signes
en français qui vont ponctuer la phrase. En arabe, on n'en a pas besoin. Comme quand Allah dit « Abisir bihi wa asmi'a ». Ben ça, c'est le ta'adjoub. C'est l'exclamation. Ben, c'est une des formes de l'exclamation. Ou bien, je sais pas moi, des questions dans le Coran. « Wa yaquluna mata hadha al-wa'du in kuntum sadiqin ». C'est une question. Elle est exprimée par quoi ? Par « mata ». Et « mata », c'est un pronom interrogatif. Pas besoin de mettre un point d'interrogation par la suite. « Ala kulli hal ». Dans tous les cas, ici, donc, « an », c'est « tafsiriya ». Elle aura le même sens que les deux points dans la phrase. « U'budullah wajtanibu at-taghut ». Donc, adorez Allah, c'est-à-dire humiliez-vous devant lui par amour et glorification, en faisant et en disant les paroles et les actes qu'il aime et qu'il agrée, visiblement et secrètement, et tel que Allah l'a légiféré. On a déjà vu ensemble nombreuses fois que l'ijtinab, c'était l'ordre de se tenir à l'opposé de la chose évoquée. De la chose évoquée. Soyez à l'opposé. Donc c'est plus fort encore que le simple fait de dire à quelqu'un de s'éloigner d'une chose ou de l'éviter ou de la délaisser. Mais c'est d'être à l'opposé. والطاغوت فاعول من طغى إذا تجاوز الحد. Le mot tarout en arabe, c'est un terme qui a son origine du verbe tara. Et tara, ça veut dire dépasser les limites. Dépasser les limites. Et encore une fois, dans la définition du mot tarout, on en a beaucoup. Mais ce nombre de définitions, c'est encore une fois une diversité. Ça veut dire qu'on va avoir plusieurs formes de tarout, ça ne veut pas dire que ce sont des oppositions qui s'opposent, mais qui se complètent. Et on comprend que le tarout, il a plusieurs formes, il a plusieurs visages, il a plusieurs aspects. Et donc, quand on revient aux paroles rapportées par les salafs sur la définition du mot tarout, on en a plusieurs. On a Omar ibn Khattab radiallahu anhu qui disait « tarout al-shaytan ». C'est le diable. On a Jabir radiallahu anhu qui disait « At-tawarit kuhanun kanat tanzilu alayhimu shayatin ». At-tawarit, pluriel de tarout, c'est des devins sur lesquels les diables descendaient. On a Malik ibn Anas qui disait « At-tawarit kullu ma ubida min dunillah ». Tout ce qui est adoré en dehors d'Allah. Puis on a Ibn al-Qayyim rahmatullahi ala al-jami'i qui est venu après et qui a pris l'ensemble de ces définitions pour en extraire une définition générale et globale. Et on l'a dit de nombreuses fois, les savants, ils n'ont rien inventé. Ceux qui sont venus après les salafs, ils n'ont rien inventé. Ils n'ont fait que reformuler ou réadapter la matière brute de la science qui est dans le Coran, la Sunna et les paroles des salafs. Et tout ce que tu verras dans les livres des grands savants, quelles que soient leurs époques, et en premier lieu Ibn Taymiyyah et Ibn al-Qayyim, car ils sont accusés d'avoir inventé des règles qui n'existaient pas avant, bien ne sont que, voilà, comme on a dit, une réadaptation ou une reformulation ou une vulgarisation, une simplification du contenu brut qu'on trouve dans les paroles des salafs, tout simplement. Et ceux qui te disent « Non, mais on n'a pas besoin de ça. » D'accord, bah vas-y. Va, retourne au livre. Fais-toi plaisir. Wallah, et que celui qui dit ça, il n'est pas conscient de l'incohérence de ses propos. Quand tu vois la quantité de science qu'il y a dans la quantité de livres qui regroupent cette science-là, que tu viens, tu dis, on n'a pas besoin de ça, on peut le faire tout seul. Ben vas-y, chiche. Vas-y. Rien que les lire, ces livres-là, combien de temps ça prend? Puis les étudier, les comprendre, combien de temps ça prend? Puis en faire la synthèse, combien de temps ça prend? C'est ça que les gens ne comprennent pas. C'est que des gens comme Ibn Taymiyyah et Ibn al-Qayyim, c'est des gens, ils ont consacré leur vie entière à ça. C'est des gens, ils n'ont pas commencé quand leur barbe était blanche. Ils ont commencé quand ils n'avaient pas de barbe. Et ils sont morts sur ce chemin-là.
C'est des gens qui dormaient pas quand les gens y dormaient, et des gens qui ne mangeaient pas quand les gens y mangeaient, et des gens qui ne festoyaient pas quand les gens festoyaient. C'est des gens qui ont fait un sacrifice, parce qu'ils demandent, ça demande une vie entière. Et c'est pas à la portée de n'importe qui. À la Kulihal, si on était conscient aussi de la bibliographie, ce qui existe en termes de livres, ne serait-ce que dans ce qu'on appelle Kutub al-Sunna, les livres de la Sunna qui regroupent justement la Aqidah des Salafs, les livres qui sont quasiment délaissés par l'ensemble, pas l'ensemble, mais une grande partie des musulmans aujourd'hui, ils savent même pas que ces livres-là existent. Ils savent même pas. Quand tu sais que dans les livres des Sunan, avec les Sahih, avec les Sihah, on a dans chacun de ces ouvrages-là un livre qui s'appelle soit Kitab ou Al-I'tisam, ou bien Kitab al-Sunna, ou bien Kitab al-Tawhid. Tu prends les Sahih al-Bukhari, مثلاً. Dans Sahih al-Bukhari, il y a un chapitre Kitab al-I'tisam. Le fait de s'accrocher à quoi ? Al-Kitab ou al-Sunna ? Ou bien des livres dans Ibn Majah, on l'a lu ensemble, dans le début du livre. Al-Tamassouk bi-Sunna. Puis après, il y a des gens, ces savants qui sont venus et qui ont consacré des livres entiers à ça. Kitab al-Tawhid d'Ibn Khuzayma. Kitab al-Tawhid d'Ibn Manda. Puis après, Kitab al-Sunna. Alors là, il y en a plein. Al-Khalal et Ibn Abi Asim et Ibn Abdullah Ibn Ahmad Ibn Hanbal et d'autres. Puis tu as des livres avec des titres plus spécifiques comme Sharh i'tiqad Ahli Sunnah wal Jama'a de Al-Lakai ou Sharh al-Sunnah de Al-Barbahari ou bien de Al-Baghawi ou encore Al-Ibanat al-Kubra d'Ibn Battah. Bref, ces livres-là, c'est des Kitab al-Shari'a de Al-Ajurri, c'est des livres qui sont remplis de paroles des salafs dans Abwab al-Aqidah. Ben vas-y, va lire tous ces livres-là, vas-y. Amuse-toi bien. C'est attrayant. Quand tu lis ces livres-là, tu te dis, ah, mashallah. Après avoir lu un livre comme ça, c'est comme si tu avais mangé un bon repas que tu n'as plus faim. Mets ce gars à la table à côté, tu te dis, moi, j'aimerais bien goûter ce qu'il y a de l'autre côté aussi. Parce que tu sais que le prochain livre aussi va t'apporter des choses qu'il n'y avait pas dans le premier. À la kulli hal, vas-y, lis tous ces livres-là, puis après, ouvre-les tous devant toi, et voilà. Tu dis, ah, lui, il a dit ça. Il a dit ça aussi. Ah, il a dit ça aussi. Et lui, il a dit ça. Et fais ce travail de synthèse. Puis à la fin, quand tu vas te retrouver avec beaucoup plus de choses que ce que tu avais à la base, eh bien, tu vas devoir condenser tout ça, le concentrer. Parce que tu ne veux pas l'expliquer aux gens comme ça. Ce n'est pas tout le monde qui pourra comprendre ces choses-là. Et les gens en ont besoin. Alors comment on fait ? On dit aux gens tous les jours, de 8h à 18h à la mosquée, je vais vous lire les livres. Ce n'est pas possible. Alors qu'est-ce qu'on fait ? On résume. Et qui c'est qui a fait ça ? Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, entre autres, bien c'est pas les seuls bien sûr, mais pour ne citer qu'eux. Et après, tu as des gens qui viennent 1000 ans plus tard, n'a jamais lu un livre entier, n'a jamais écrit un texte entier, et bien il dit, ces règles-là, elles n'existent pas. Ajib Allah. Mouhim. Donc Ibn Qayyim, rahmatullahi alayhi, comme je vous ai dit, il a fait la synthèse de ces différentes définitions du mot tarout. Et il a dit كل ما تجاوز به العبد حده من معبود أو متبوع أو مطاع. يعني il a regardé les différentes définitions données par les salafs, Omar ibn Khattab, Jabir ibn Abdullah, Malik ibn Anas et d'autres, et il a constaté qu'il tournait autour de trois choses en plus de la définition de base d'un point de vue linguistique. On a dit que tara, ya tara, ça veut dire تجاوز الحد, c'est le fait de d'outrepasser les limites imposées. وَمِنْهُ قَوْلُهُ تَعَالَى. On avait dit, vous vous souvenez, que la base toujours dans l'argumentation, c'est le Coran. Même quand on veut mettre en évidence le sens d'un mot, quand tu peux trouver de quoi le confirmer dans le Coran, fais-le. قَوْلُهُ تَعَالَى إِنَّا لَمَّا طَغَى الْمَاءُ حَمَلْنَاكُمْ فِي الْجَارِيَةِ. Lorsque l'eau est sortie de ses limites, hein, dans les fleuves et les rivières et les différents bassins et lacs, eh bien l'eau, elle a augmenté exponentiellement. Oh là, je m'aventure dans des chemins risqués. Et elle est sortie. Elle est sortie de ses limites. Alors, elle a dit quoi ? Tara. Inna lamma tara al-ma'u hamalnakum fil jariya. Nous vous avons porté
dans Al-Jariya, celle qui vogue Anil Bateau. À ne pas confondre ici avec la petite fille, ça n'a rien à voir. On a dit Kullu ma tajawaza bihi l'abdu hadda. Tagout, c'est tout ce que l'esclave, l'abd, al-makhlouq, la créature, va dépasser comme limite. Mais dans quoi ? Il a dit trois choses. Min ma'boud, dans ce qui est adoré, ou matbou', ou ce qui est suivi, ou muta', ou ce qui est obéi. Quand tu vas dépasser la limite dans l'adoration, bon là, la limite elle est simple, elle est totale. Tu n'as pas le droit d'adorer autre qu'Allah subhanahu wa ta'ala. Donc dès lors que tu dépasseras cette limite-là, alors tu rentreras dans At-Tahout. C'est-à-dire que celui que tu vas adorer, il va, être qualifié ainsi. Après, encore une fois, dans ces choses-là, on y viendra après. Donc, min ma'boud, ce qui est adoré. Ou matbou', ce qui est suivi. Donc tu peux suivre des gens en respectant des critères spécifiques et des conditions précises. Dès lors que tu dépasseras, tu outrepasseras ces limites-là dans le fait de suivre quelqu'un, alors il sera un tarout. Ou muta' est dans l'obéissance. Dans l'obéissance, pareil, tu peux obéir en respectant les conditions et ainsi de suite. Mais dès lors que tu dépasses ces conditions et que tu dépasses les limites légiférées dans l'obéissance envers autre qu'Allah Azza wa Jal, alors on rentre, on arrive dans At-Tawhid. Puis il rentre dans Al-Ad. Il va les énumérer. Il dit « Wat-Tawaritu ish kathira ». Il y en a beaucoup. « Wa ra'suhum khamsa ». Et on a cinq en tête de liste. Cinq en tête de liste. Le premier, c'est le shaitan. Comme l'a dit Omar ibn Khattab, radiyallahu anhu. Puis on a « Man ubida min dunillahi wa huwa radin ». Celui qui est adoré en dehors d'Allah, tout en étant satisfait de cela. Et pourquoi on a précisé cela ? Pour exclure celui qui est adoré en dehors d'Allah sans en être satisfait. Comme certains prophètes ou bien certains anges. Ou certains hommes vertueux et pieux qui sont adorés en dehors d'Allah par les ignorants. وَمَنْ دَعَا إِلَىٰ عِبَادَةِ نَفْسِهِ. Et celui qui appelle à ce qu'on l'adore. وَإِنْ لَمْ يَعْبُدْهُ مَخْلُقٌ فِي الْخَلْقِ. Même si aucune créature dans la création ne l'adore. Imagine quelqu'un, il va au marché et dit adorez-moi. Et les gens se moquent de lui. Personne ne va l'adorer. Et ben, est-ce que ça veut dire que ce n'est pas un tarout ? Si, parce qu'il a appelé les gens à ce qu'on l'adore. Puis il a dit Manidda'a ilm al-ghaib. Celui qui prétend connaître l'invisible. Celui qui prétend connaître l'invisible, c'est un tarout. Et là, ça revient à la parole de Jabir qui a dit que Tawarit Kuhan, des devins, sur lesquels les diables descendaient. Ces diables qui, comme vous le savez, montent dans le ciel, tendent l'oreille et volent les informations qui circulent entre les anges, puis se font chasser par les projectiles célestes. Et quand ils descendent sur sur les devins, ils leur donnent des informations à hauteur d'une vérité sur 100 mensonges. Et il dit « Wa man hakama bi ghayri ma anzalallah ». Celui qui juge avec autre que ce qu'Allah il a fait descendre. Là, ça revient à ce qu'il a, quand il a dit « Aou muta'a ». Quand quelqu'un il va légiférer avec ce qu'Allah n'a pas révélé, il se met à un rang divin. Car le seul qui a ce droit-là, c'est Allah subhanahu wa ta'ala. C'est lui qui dit licite, c'est lui qui dit illicite. Et celui qui vient et qui dit licite et illicite, eh ben, il s'est proclamé, il s'est élevé à ce rang divin. Et ainsi, il a voulu, rivaliser et concurrencer avec Allah subhanahu wa ta'ala. D'accord ? Encore une fois, ça, c'est une classification, on va dire, basique. De laquelle découlent beaucoup de paroles. Et desquelles découlent des divergences.
Et on ne parle pas des divergences avec Sophia, Al-Mu'tazila, Al-Ladina, la ibrata bi qawlihim, ceux dont la parole n'a aucune valeur et aucun poids. On parle de divergences chez Ahl-Sunnah, et notamment dans certaines classifications. Exemple, hein, sans rentrer dans le détail. Et pourtant, des fois, quand tu ne vois que l'intitulé de la question, tu dis, mais pourquoi ils se posent la question? Ils se sont posés la question, tu vas comprendre pourquoi. Est-ce que le tarot, il est forcément kafir? Toi, tu vas me dire oui. Et là, on va dire non. Parce que si tu prends l'exemple de celui qui adore un arbre, en dehors d'Allah Azza wa Jal, cette idole, est-ce qu'on peut l'appeler tarot? Selon la définition, oui. Parce qu'il est adoré en dehors d'Allah Azza wa Jal. Après, il y a le mas'ala kalamiya. Est-ce qu'on peut attribuer aux créatures inertes une volonté? Dans le sens où il y en a qui vont dire non. Donc si ils te disent non, ils vont te dire, donc il n'a pas de volonté propre avec laquelle il peut exprimer son accord ou son désaccord vis-à-vis de l'adoration qu'on lui donne. Il y en a qui vont dire si, on peut attribuer à la créature inerte une volonté. Donc à ce moment-là, on peut envisager qu'il le veuille. Ils vont dire non. Parce qu'Allah, bref, et ça rentre dans un long débat. Mais si on se base sur la définition purement, ce qui est adoré en dehors d'Allah, un arbre, une pierre, une statue, c'est un tarot ou pas? On a vu le hadith, vous vous souvenez, le hadith d'Abi Soufyan ibn Harb, après la bataille de. Après la conquête de Mecca, il a envoyé plusieurs compagnons, Khalid ibn Walid. Je ne sais plus si c'est le troisième. Malnach et Abu Soufyan dans différentes régions où il y avait des statues ou des arbres qui étaient adorés en dehors d'Allah. Comment ils ont été appelés dans le hadith? Tarout. Il les a appelés Tarout. Alors c'était des arbres ou bien des pierres. D'accord? Ala kulli hal. Donc ils vont dire non, tu ne peux pas dire que tout Tarout il est forcément kafir parce que voilà, bref. Bon, je ne rentre pas dans la masala. Inch'Allah, quand plus tard, dans d'autres ouvrages où cette question elle est traitée, on pourra voir en profondeur et en détail les différents avis. Taïb, ils divergent. Est-ce que celui qui va dire non, on ne peut pas dire ça, c'est un tarot, c'est un kafir forcément. Comment tu vas le considérer, lui? Je veux dire, attends, t'es un tarot toi aussi? Après, c'est facile, hein, c'est rapide. Hein. Si on joue ce jeu-là, on ne va plus être beaucoup à la fin. Donc, c'est pour ça, mes frères, il est très important de jamais venir à la fin. Tu sais, quand, je sais pas, j'ai n'importe quoi, il y a eu une guerre. Toi, tu t'es pas réveillé, comme par hasard. Je pense que je me réveille. Tu arrives à la fin avec ton épée, ton bouclier, ils sont tous morts. Oh, mince. Et tu vas juger, toi, en fonction de la disposition des cadavres, ah, je crois que c'est eux, ils ont gagné. Je ne peux pas venir... Arrête, comme par hasard, ceux que tu vas juger comme étant les vainqueurs, ce sont l'armée dans laquelle t'aurais dû te joindre, et tu vas t'attribuer les mérites toi. Bon, comme c'est eux qui ont gagné, ben comme je suis avec eux, donc c'est moi qui ai gagné aussi. Là, ليس الأمر بهذه السهولة. C'est pas aussi facile que ça. C'est pour ça, mes frères, on l'a dit, on le répète, on cessera de le répéter. La première chose que le talib il doit apprendre et s'éduquer avec et il doit s'imposer, c'est le silence. C'est le silence. Même dans des choses qui peuvent paraître évidentes. Après, comme on l'a dit tout à l'heure, quand toi tu t'arrives à un degré où tu connais les endroits où il y a la divergence et ceux où il y a l'unanimité, tu sais qu'il n'y a pas de divergence, alors là, il n'y a pas de problème. Que tu sais qu'on n'a pas le droit de venir apporter un avis différent de celui-là. Ala kulli hal. Et ce sens-là, d'adorer Allah Azza wa Jal et d'être à l'opposé du tarout, c'est le sens de la ilaha illallah. Hein, le fait de n'adorer qu'Allah Azza wa Jal et de renier tout ce qui est adoré en dehors de lui. Et ça correspond au sens qu'on a dans Qawluhu Ta'ala. La ikraha fi d-din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah. فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. يدي سبحانه وتعالى فمن يكفر بالطاغوت quiconque renie, rejette, mécroit au tarout et croit en Allah
Tu vois, il a mis en avant le fait de rejeter At-Tahout sur le fait de croire en Allah. Pourquoi ? Parce que tu ne peux pas croire en Allah sans rejeter le Tahout. C'est dans ce sens-là. Si quelqu'un ne rejette pas le Tahout et il dit « je crois en Allah », sa foi ne vaut rien. Et dans « la ilaha illallah », ben on a la négation avant l'affirmation. Il n'y a rien qui mérite d'être adoré. « Bihaq » illallah, en dehors d'Allah subhanahu wa ta'ala. Non, mais donc depuis que le shirk est apparu chez les fils d'Adam, Allah il envoie des messagers dans toutes les communautés. Et le shirk est apparu donc en premier dans la communauté de Nuh alayhi salam. Et c'est le premier qu'Allah a envoyé pour justement rappeler ce message aux êtres humains. Nuh. Allah a dit dans Al-Hadid, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ. Nous avons certes envoyé Nuh et Ibrahim, et nous avons mis dans leur descendance la prophétie et le livre, dans leur descendance. Et il dit subhanahu wa ta'ala, وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ سَلَامٌ عَلَى نُوحٍ فِي الْعَالَمِينَ إِنَّا كَذَلِكَ نَجَزِي الْمُحْسِنِينَ إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ ثُمَّ أَغْرَقْنَا الْآخَرِينَ هكذا هكذا ثُمَّ أَغْرَقْنَا الْآخَرِينَ وَإِنَّ مِنْ شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ. Tu vois, dans ces suites de versets, Allah il va faire un lien entre Nuh et Ibrahim. Donc dans le premier, dans le hadith, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ. On a envoyé Nuh et Ibrahim et on a mis dans leur descendance la prophétie et le livre. Dans Safat, Allah il parle de Nuh alayhi salam. Et il dit وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ. Nous avons fait de sa descendance ceux qui restent. Et sur tous les êtres humains qu'il y avait à son époque, les seuls qui sont restés, ce sont ses descendants. Les ulama disent que de tous ceux qui ont accompagné Nuh alayhi salam dans le bateau, il n'y a que Nuh qui a procréé et qui a eu une descendance. Personne d'autre. Donc, il y a le premier lien entre Nuh et Ibrahim, c'est que Ibrahim fait partie de la descendance de Nuh. Ensuite, Ibrahim, on l'appelle aussi Aboul Anbiya, le père des prophètes. Donc, c'est le père d'Ismaïl, de Ishaq, et Ishaq c'est le père de Yaqub, et Yaqub c'est le père de Banu Israël. Donc, et c'est là qu'il y a eu tous les prophètes de Banu Israël qui se sont suivis les uns après les autres. Et de la descendance de Ismaïl, on a un Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ala qawl, qawl shadh, Ilyas. Ala kulli hal, Ilyas ou la Liyasa'a? Je ne sais plus lequel des deux. Il faudra revérifier. Mais un des deux, Ilyas ou Ilyasa. C'est dans quoi? Dans l'Anbiya. Wa Ismaïla wa Ilyasa'a wa dhal kifli. Non. Et tu remarqueras dans le Coran, et je sais que tu l'as remarqué déjà, que quasiment tout le temps, quand Allah il parle d'Ismaïl, il parle après de Ilyasa'a. Comme chaque fois, comme quasiment tout le temps, quand Allah il parle de Sulaiman, il parle après de qui? Hein? Non. Non plus. Non. Try again. Personne? Yahya? Ayyub. Ahsant. Ayyub. Regarde dans le Coran. Dans l'An'am. Wa min dhurriyatihi Dawood wa Sulaiman wa Ayyub. Et dans l'Anbiya, وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان إلى آخره. Après il a dit quoi? Juste après. وأيوب. Et dans Sad. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ووهبنا لداود سليمان. Et après سليمان. وأيوب. وهكذا. Et donc par rapport au fait que régulièrement dans le Coran on est ce tartib, il y a certains savants qui te font des liens de généalogie entre eux. Et selon cette réflexion, il y en a qui ont dit que Liyasa'a était un des descendants de Ismaïl. Mais c'est un qawl shadh, comme on a dit.
Parce que le ma'rouf, c'est que le seul prophète de la descendance d'Ismaël, c'est Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Ala kulli hal. Donc, on a dit oui, les liens. On a dit qu'Ibrahim, c'était aussi, on l'appelait aussi Abu al-Anbiya. Et Nuh, on l'appelle Abu al-Bashar al-Thani. Hein, le père des humains, le deuxième. Après Adam alayhi as-salam. Vu que c'est seulement sa descendance qui a survécu après le déluge. Et kadhalika, dans le moment où ils ont été envoyés, hein, on a Nuh, donc qui a été envoyé dans les premières apparitions du shirk, et Ibrahim qui a été envoyé dans le fait que le shirk se soit emparé de la création. Comment t'as dit? Voilà le paroxysme. Vous vous souvenez le hadith où le hadith d'Ibn Abbas dans le Bukhari, quand il raconte l'histoire d'Ibrahim alayhi salam et qu'ils arrivent justement chez An-Namrud, qu'est-ce qu'il dit à Sarah? Il lui dit quoi? Il lui dit, si jamais on te demande je suis qui pour toi, dis-leur que je suis ton frère. Parce que par Allah, en dehors de toi et moi, il n'y a pas un croyant sur terre. En dehors de toi et moi, il n'y a pas un croyant sur terre. À la kulli hal, et d'autres relations faites entre ces deux prophètes, mais al-Shahid, c'est que le premier, c'est Nuh alayhi salam, et le dernier, c'est Muhammad alayhi الصلاة والسلام قال الله عز وجل وما محمد قال الله عز وجل ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين محمد le père d'aucun de vos hommes, mais c'est le messager d'Allah celui qui va sceller les prophètes ou le sceau des prophètes. C'est donc le dernier et chaque messager qui sont venus entre eux, c'est le premier et le dernier d'entre eux, sont tous venus avec le même message. C'est pour ça que le prophète disait sallallahu alayhi wa sallam, al-anbiya'u ikhwatul li'allat, dinuhum wahid wa ummahatuhum shatta. Il disait sallallahu alayhi wa sallam, les prophètes sont les frères issus d'un même père. Issus d'un même père. Leur religion est la même et leurs mères sont différentes. Et leurs mères sont différentes. Et Allah dit dans le Coran, « لِكُلِّنْ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا » À chacun d'entre vous, nous avons attribué une législation et une voie à suivre. Ça, c'est dans les ramifications. Amma, les fondements, ce sont les mêmes chez tous les prophètes depuis le début de la création jusqu'à la fin. C'est pour ça que quand Allah Ta'ala dit dans le Coran, Inna dina indallahi al-Islam, c'est dans son sens général, dans son sens global. Et tous les prophètes dans l'humanité sont venus avec cette seule et unique religion. Comme Allah dit dans le Coran, Ma kana Ibrahim yahoudiyan wala nasraniya, walakin kana hanifan muslima, wa ma kana min al-mushrikin. Ibrahim n'était ni juif, ni chrétien. Mais il était purement monothéiste et il ne faisait pas partie des associateurs. Et Allah dit dans l'autre verset, Millata abikum Ibrahim huwa sammakum al-muslimin. La religion de votre père Ibrahim, c'est lui qui vous a nommé musulman. Avec une divergence chez les savants sur à qui revient le pronom lui. Est-ce que ça revient à Ibrahim ou bien est-ce que ça revient à Allah Azza wa Jal? Dans tous les cas, c'est un avis qui existe. Al-Shahid, c'est que ce verset nous informe que tous les prophètes ont été envoyés à leur peuple avec comme base de leur message le tawhid. N'adorer qu'Allah Azza wa Jal et de ne rien lui adorer, de ne rien adorer, en dehors de lui, subhanahu wa ta'ala. Ça fait combien de temps là? 20. قال رحمه الله وقوله وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Donc moi dans la nuscha que j'ai, le verset il est en entier. Donc Marwan dans la nuscha qu'il a, il s'est arrêté ici parce que c'est la base. Et c'est pour cette raison là que l'auteur il a cité le verset. وقضى. Qada, dans le Coran, il a quatre sens.
mais ici c'est dans le sens de wassa ou amara. Donc wassa, yani recommandé fortement, ou amara dans le sens d'ordonner. Et les deux sens sont très proches, pour ne pas dire des synonymes. Et ton Seigneur a ordonné que vous n'adorerez que lui. Allah ta'aboudou illa iya. C'est pour ça qu'on dit que l'asl fil ibada est tawakuf. C'est que la base dans l'adoration, c'est l'interdiction. Tu n'as pas le droit d'adorer sans texte. Et comme Allah ta'ala n'a ordonné que ce que je ne sais même plus pour rien. Qu'Allah il n'a ordonné voilà, eh bien il n'a jamais ordonné à ce qu'on adore autre que lui subhanahu wa ta'ala, et le seul qu'il a ordonné d'adorer c'est lui subhanahu wa ta'ala. On ne peut donc pas adorer autre que lui. Ça c'est la base. Rajoute à ça l'interdiction d'adorer autre que lui. Allah ta'abudu illa iya, n'adorer que lui et personne d'autre que lui, subhanahu wa ta'ala. Et ça, encore une fois, c'est le sens de la ilaha illallah. Parce qu'on a vu ensemble que ilaha, c'est fi'al bima'na maf'oul, ay ma'louh bima'na ma'aboud. Il n'y a pas d'adorer, bihaq, réellement, juste qu'il le mérite, en dehors d'Allah, subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidayni ihsana. Ihsana nisi li mansoub ala. Mada. Ah, je te prends en traître, hein. T'es en train de penser à autre chose. Allez voir. Al-Masdariya. Al-Masdariya. Ah, al-Lurati al-Kufi, na'am. Wa al-Taqdir, ma fi'aluhu. Ah, na'am, hakana, ahsant. Al-Masdariya, parce que al-Masdariya, ça peut avoir un autre sens, si jamais on rentre dans un lien plus poussé. C'est pour ça que c'est mieux que dire al-Maf'uliya al-Mutlaqa. Yani c'est un complément absolu d'un verbe sous-entendu de la même nature que le nom. Wa taqdir wa ahsinu ila al-walidayni ihsana. Wa bil walidayni ihsana. Donc c'est ma'touf. C'est joint à la première partie de la phrase qui est l'ordre de l'adorer qu'Allah azza wa jalla. Donc comme Allah il a ordonné de n'adorer que lui, il a aussi ordonné de faire preuve de bienfaisance envers les parents. Bil walidayni ihsana. Et le ihsan dans le Coran, il va être cité dans différents contextes. Et lorsqu'on nous ordonne de le faire, il sera soit dans les adorations, soit dans les relations. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsanu. Et dans les relations, comme ici, mathalan, wa bil walidayni ihsana, ou encore dans sourate Yusuf, wa tasaddaq alayna, non, c'est pas ça, inna Allaha yajzi, inna Allaha, inna naraka min al-muhsinin, on va y arriver. Al-shahid, c'est que on ordonne, et quand on nous ordonne le ihsan dans les mu'amalat, dans les relations, eh bien, c'est mutlaq. Ce n'est pas restreint, ce n'est pas défini par la charia. Pourquoi ? Parce que le ihsan, sa façon d'être appliquée, lorsque c'est dans les relations sociales, eh bien, ça ne répondra pas à un seul schéma. Mais ça variera d'un pays à l'autre, d'un endroit à l'autre. Et il faut donc s'adapter à la vision que les gens ont du ihsan quand on est chez eux. Donc si chez des gens, par exemple, c'est partie du ihsan, quand tu fais à manger, de leur donner une partie, eh bien, tu le feras. Chez des gens, ça peut être mal perçu de leur donner à manger, ne leur donne pas à manger. Des fois, il y a des gens, justement, il y a des problèmes qui arrivent dans ce genre-là. Il y a des gens qui viennent de pays où tu veux être généreux, tu fais à manger aux gens. Puis ces gens-là, ils déménagent, ils s'installent ailleurs, et ils veulent justement continuer à être bienfaisants envers les gens et ils font à manger aux gens. Mais ces gens chez lesquels ils se retrouvent,
eh bien, ne voient pas les choses de cette façon-là. Et ils se disent, tiens, c'est bizarre, pourquoi il nous ramène à manger tout le temps celui-là? Il croit quoi? Il n'a pas d'argent? Il croit qu'on ne mange pas? Il croit que les femmes ne savent pas cuisiner? Tu sais, putain, il va ouvrir cette porte-là. Et après, déjà, les gens vont mal le prendre. Et la personne qui va vouloir bien faire va les accuser à tort de mauvaises intentions. Alors que c'est elle qui est venue défrayer la chronique. C'est elle qui est venue avec une façon de faire qui n'est pas connue chez les gens. Donc pour revenir au verset, وَبِلْ وَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Maintenant, chaque société, dans chaque ethnie, dans chaque pays, dans chaque culture, il y a une vision différente de faire preuve de bienfaisance envers ses parents. Il y a un socle commun, bien entendu. Il n'y a pas de société, à mon connaissance, où tu peux mettre une baffe à ta mère, elle va bien le prendre. Ça n'existe pas. Mais il y a un socle commun, une base. Et après, il y a des différences. « Ala kulli hal wa bil walidayni ihsana ». Et puis, quand juste tu fais une analyse rapide du verset, Allah Ta'ala dit plusieurs choses. Il dit « Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma ». Déjà, il nous parle de l'âge. Et que quand ils arrivent à un âge avancé, que ce soit les deux ou l'un d'entre eux, eh bien, on doit faire preuve encore plus de bienfaisance envers eux. Ce n'est pas faire preuve de bienfaisance seulement avec eux à ce moment-là, mais en particulier à ce moment-là. Parce que « yaghlibu ala dhan », il est très probable que quand toi tu seras en âge d'être bienfaisant envers eux, eux ils seront en âge d'être dépendants et d'avoir besoin de ta bienfaisance. Comme toi quand tu étais dépendant, ils étaient là pour être bienfaisants envers toi. Donc lorsque l'un d'entre eux ou les deux atteignent la vieillesse, un âge avancé, فَلَا تَقُلْ لَهُمَا ouf. Ne leur dis pas ouf. Et le ta'fif, le fait de dire c'est le minimum dans le mauvais comportement verbal envers ses parents. C'est le minimum. Donc forcément, tout ce qui est supérieur à cela entrera dans l'interdiction en priorité. D'accord ? Et donc, il commence par interdire les mauvaises choses verbales. فَلَا تَقُلْ لَهُمَا ouf. Et pourquoi il commence par l'interdiction des mauvaises choses verbales ? Parce que c'est ce qui a tendance à se faire le plus chez les gens. Et c'est ce qui est plus facile pour les gens de faire vis-à-vis de leurs parents. Notamment quand ils sont contrariés ou agacés ou lassés ou énervés. Même si ce n'est pas un mot, c'est une onomatopée qui veut dire beaucoup. Puis il passe en second à la mauvaise action physique. وَلَا تَنْهَرْهُمَا. Et ça veut dire repousser. Ça veut dire repousser. Et parmi les interprétations de cette interdiction chez les salafs, la parole de Ata ibn Abi Rabah, rahimahullah ta'ala, la tanfud yadayka amamahum. Tu vois, c'est quelque chose, c'est un truc très arabe, ça. Il y a des gestuels pareils. Les gestuels, c'est aussi, comment dirais-je, soumis aux cultures et aux sociétés. Il y a des gestes qui se font dans certains pays, qui ne se font pas ailleurs, et vice-versa. Et chacun, il a sa façon d'exprimer son mécontentement sans employer de mots ou sans faire de sons. Et donc, je vous disais, chez les Arabes, quand ils sont fatigués, c'est comme ils s'essuient les mains. Enfin, un mouvement comme ça. Tu vois ? Et plus t'es arabe, et plus t'exagères dans la gestuelle. Mais le fait est que t'essuies les mains, j'ai plus rien à voir avec vous. Ça, c'est le minimum dans la gestuelle mauvaise vis-à-vis des parents. Qu'est-ce qu'on doit dire alors de celui qui fait juste le mouvement de ça? Et qu'est-ce qu'on doit dire de celui qui va jusqu'au bout? Donc, plus c'est grave dans l'acte, et plus ce sera grave dans le péché, sans aucun doute. Donc il a commencé par interdire ce qui se fait verbalement comme manque de respect, puis il a suivi en interdisant ce qui se fait comme gestuellement comme manque de respect, en commençant toujours par le minimum, pour que tout rentre dedans par la suite. Al-qiyas bil aula bil aulawiya. Et après avoir interdit toute parole ou son irrespectueux ou tout acte ou geste irrespectueux, il a ordonné toute parole et tout geste respectueux. Il a dit waqfid lahumā wa qul lahumā qawlan karīmā, et dis-leur des paroles douces, des paroles nobles, des paroles généreuses. Ne tarie pas d'éloges envers eux et dis-leur des mots qu'ils veulent entendre. Tamallaqhum,
Là, vas-y, tu peux te faire plaisir. Cherche leur satisfaction. C'est quand tu vas, comme on dit en français, graisser la patte, caresser dans le sens du poil, hein, couvrir d'éloge quelqu'un dont tu veux t'attirer les faveurs ou bien te parler de son mal. Mais là, c'est légiférer. Tes parents, dis-leur. Dis-leur ce qu'ils veulent entendre et abuse. Abuse. Ta mère, elle est vieille, elle est ridée, elle n'a plus de dents. Si elle est du Maghreb, elle a les cheveux orange. Je sais pas pourquoi, c'est quoi ce délire. Tu sais, ils mettent du hannaz dans leurs cheveux blancs et ça fait du orange, mais du orange... Tu sais, Zlabi, tu vois, l'orange fluo, on dirait, c'est radioactif. Ça brille dans la nuit. Ala kouli hal. Tu dis, ah, machallah, comment t'es belle, t'as des beaux cheveux. Cette couleur, elle va ravir, on dirait du feu dans une nuit qui illumine les gens et sans lequel ils seraient perdus dans les ténèbres de l'obscurité. Tu fais avec ta femme ou pas? Tu fais avec ta femme? Bon, tu n'y arrives pas, hein? Parce que t'as pas lu Victor Hugo et Molière. Mais si tu les avais lus, tu saurais comment leur parler. Et c'est pour ça que tu galères. Oui, je l'ai regardé par là tout à l'heure. Mais sinon, si tu sais comment parler à une femme, eh bien, tu sauras obtenir d'elle ce que tu désires. Eh bien, il faut savoir parler avec ses parents aussi et leur dire ce qu'ils veulent entendre et les satisfaire dans les mots qu'on va utiliser pour eux. Comme Umm Darda disait, radiyallahu anha, aux gens qui venaient prendre le hadith chez elle, elle disait, nous parlions avec nos époux comme vous, vous parliez avec vos rois. Sayyidi, mon maître. Mon maître, ya hasra. Toi, c'est mon centimètre qu'on te parle. Eh, mon centimètre. على كل حال وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمه. Et là on est dans le fi'l. Donc après qu'il leur a donné la parole, la bonne parole, il leur donne le bon comportement, la bonne attitude. Wa huwa khafdul janah. Et khafdul janah, c'est le fait de s'humilier. واخفض لهما جناح الذل من الرحمه. Qu'est-ce qui va te pousser à t'humilier devant tes parents? C'est la miséricorde que tu dois avoir envers eux lorsqu'ils sont à un âge avancé, lorsqu'ils perdent leur capacité, lorsqu'ils deviennent dépendants et faibles. وَالَّذِي خَلَقَكُم مِّن ضَعْفٍ ثُمَّ جَعَلَ مِن بَعْدِ ضَعْفٍ قُوَّةً ثُمَّ جَعَلَ مِن بَعْدِ قُوَّةٍ ضَعْفًا وَشَيْبًا. Donc cette force qui est celle de la jeunesse sera suivie par la faiblesse de la vieillesse. Et à ce moment-là, on perd ses capacités et aussi... Que ce soit des capacités physiques ou mentales. Et des fois, justement, en tant qu'adulte, quand tu dois t'occuper de tes parents parce qu'ils sont vieux, ils n'entendent plus, ils ne comprennent plus, ou bien ils vont comprendre à côté, ou bien ils vont faire des choses qui vont te déplaire, j'en passe et d'autres, eh ben, ça peut t'énerver. Je ne sais pas si vous l'avez déjà vu, une petite vidéo, que je trouvais très, très jolie, avec deux hommes assis sur un banc dans un parc, un qui a l'air d'être le père de l'autre, plus âgé que lui. Et puis, il y a un petit oiseau, un moineau qui se pose devant eux. Et le jeune, il a un journal, il est en train de lire son journal, et le papa, il dit à son fils, c'est quoi ça? Et le fils, il lui dit, bah, c'est un oiseau. Après, il retourne dans son journal. Le papa, il laisse un peu de temps passer, et il lui dit, c'est quoi ça? Après, le fils, il regarde, bah, je t'ai dit, c'est un oiseau. Pourquoi tu me redemandes? Il repart dans son journal. Le papa, il attend encore une deuxième, un peu plus tard, et il fait, c'est quoi ça? Préfet, tu te moques de moi ou quoi là? J'ai dit c'est un oiseau. Pourquoi tu redemandes? Et le père, tu sais, il continue. Il dit, ah d'accord. Puis, quatrième fois, c'est quoi ça? Et là, le fils, il craque. Il dit, wesh, tu fais exprès? Pourquoi tu fais ça? Toujours, tu cherches le problème. Et tu sais quand tu butes? Que je m'énerve. Et lui, crie dessus. Et il s'énerve. Il prend le journal et le chiffonne, et il n'est pas content. Et là, le père, il dit rien, le père. Il se lève, il part. Il revient. Avec un petit calepin. Il lui dit, tiens. Il le tend à son fils. Lise ce qu'il y a dedans. Alors le fils, il prend le calepin, il l'ouvre. Et il dit, je ne sais pas, il y a 20 ans, 30 ans, je suis venu avec mon fils dans ce parc. Où ils étaient assis tous les deux. Et mon fils, il a vu un oiseau se poser. Il m'a fait, papa, c'est quoi ça? Je suis un oiseau. Ouais, d'accord. Et puis après, hey, papa, c'est quoi ça? Je suis un oiseau. Ouais, d'accord. Hey, papa, c'est quoi ça? C'est un oiseau. Et plus, et le père, il écrit, il dit, plus mon père, mon fils, il me demandait c'était quoi,
et plus j'étais heureux et joyeux, et plus mon cœur il se remplissait d'amour envers lui. Tu vois ? C'est ça la différence entre les parents et les enfants. C'est que quand toi, tu as des enfants qui sont petits, et que tu t'occupes d'eux quand ils sont petits, c'est l'amour, c'est la miséricorde, c'est la tendresse. Et même si c'est fatigant ou énervant, tu prends sur toi, parce que c'est le fruit de tes entrailles. Mais tu n'auras pas cette relation avec tes propres parents. Et quand eux vont vieillir, et que tu seras contraint de t'occuper d'eux, eh bien, tu le feras à contre-cœur. Comme ils disaient certains savants, toi, tes parents s'occupaient de toi en espérant ta survie, et toi, tu t'occuperas d'eux en espérant leur mort. Ah oui, parce que tu es là, oh, il s'est fait sur lui. Oh, il faut le laver. Il faut lui donner à manger. Il y a des parents aujourd'hui qui sont en Alzheimer. Ils perdent la mémoire. Ils partent de chez eux. Ils ne savent plus, ils sont où. Il faut les chercher. Et j'en passais d'autres. Et Shahid, c'est que... Et des fois, donc, ça c'était avant qu'il y ait les maisons de retraite. Avant, les gens, ils gardaient leurs parents chez eux. Et voilà, ils devaient cohabiter. C'était dur. Walakin, c'est là que tu dois justement faire preuve de douceur et de miséricorde et de penser à ça. Moi, j'oublierai jamais, les frères. Vous savez, des fois, quand vous pensez une chose, gardez-le pour vous. Une fois, j'expliquais dans un cours de fiqh que le fait de toucher les parties intimes d'autrui, selon les madhahib, faisait part de les ablutions. Selon certaines divergences. Et nous l'avons vu chez le Hanabila, que c'était accompagné de la shahwa. Et je dis que dans certaines écoles, c'est pas un qaïd, c'est pas un critère que tu touches les parties d'autrui avec la shahwa, une envie sexuelle. Le simple contact suffit pour perdre les ablutions. Et un frère, il s'est étonné. Il m'a dit, mais pourquoi je toucherais les parties intimes de quelqu'un ? Si, il comprenait pas. Sans shahwa. Je fais, ben je sais pas moi. Imagine un homme, il doit laver son père après qu'il ait fait ses besoins parce qu'il ne peut pas le faire lui-même. Après, tu dis quoi ? Mais jamais je ferais ça. Tu sais, moi l'exemple que je vous donne, pour moi il est basique, il est normal, je ne vois pas où le problème. Et parmi les fawaïdes justement de laver les morts, c'est des choses que dont tu te libères, ces choses-là. Tu sais, nous les petits bourgeois, là, quand tu bois du thé, tu lèves le petit doigt comme ça là. C'est là. Oui. Il est là, il dit, mais je ne comprends pas, tu ne touches pas tes parties, toi, quand tu fais tes besoins ? Tu ne te laves pas ? Ou bien, ça t'est jamais arrivé, toi, de changer tes enfants ? Il est où le problème, en fait ? Si c'est ton père, c'est un sharaf. Tu taqarrab ila Allah, bien. Parce que ça, c'est une différence aussi. C'est juste quand tu vas laver ton enfant ou lui changer ses couches, tu ne vas pas le faire taqarrouban ila Allah. Mais quand tu vas le faire avec ton père, tu vas le faire taqarrouban ila Allah. C'est là qu'Allah t'élève. Pas quand tu changes le petit. D'où tu changes un petit, change pas le petit. Laisse ta femme faire ça, il est fou. Bref. Et dans tous les cas, il me dit non, moi jamais je ferai ça. Je dis mais comment. Ton père, il est malade, il est vieux, il ne peut pas le faire. Comment tu fais ? Je paye quelqu'un pour le faire. Je fais Zadatina billah wal marida illa. Wallah, c'est encore pire. Il a jeté de l'huile sur le feu en disant ça. Et subhanallah, ce frère-là, je l'aimais bien. Mais c'est des choses qu'on ne contrôle pas. Moi, je l'aime en Allah, c'est un musulman, il n'y a pas de problème. Voilà que ce frère-là, depuis ce jour-là, il n'a plus de qima dans mes yeux. Saqata min aynay. Si tu respectes pas ton père au point où tu fais abstraction de cette répugnance vis-à-vis des matières fécales, tu vas respecter qui, toi, alors ? Qui tu vas respecter ? Hada min khawari min muru'a indi. Indi. Ouais, chez moi, ça, après chez moi, ça veut rien dire, ça, c'est pas dini, hein. C'est pour ça que je précise bien. Ça détruit ta dignité chez moi, ça. T'es plus quelqu'un d'adl pour moi si tu fais un truc pareil. Et si tu le penses, garde-le pour toi, tu ne me le dis pas. C'est pas la peine de tout dire. L'aqil, il filtre ses pensées. Hein, il garde celles qui ne sont pas à dire et il dit celles qui sont à dire. Amma, tu dis tout ce que tu penses. Hada, jahil, hada, majnoun, hada. Hada, majnoun. Waqfid lahuma janaha dhulli minar rahmah wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Et dis, ô Seigneur, fais-leur miséricorde comme ils m'ont élevé quand j'étais petit. C'est comme on dit tout à l'heure.
Eux, ils t'ont élevé quand tu étais petit avec miséricorde. Alors demande pour eux la miséricorde quand ils sont vieux ou quand ils vont mourir, après que toi, tu en aies bénéficié. Et Allah, il a ordonné aux croyants d'être miséricordieux les uns envers les autres. Ruhama'u bainahum. Et il a mis la rahma entre les croyants. Et il a mis la rahma entre l'homme et sa femme. وَجَعَلَ مِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَهُمْ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Et il a mis la rahma entre les parents et entre les enfants. Cette rahma, elle est partout. Elle est partout. Donc, et ceux qui doivent le plus en bénéficier sont ceux qui nous l'ont le plus donné. Et les hadiths qui vont dans ce sens-là, sont nombreux et variés. Minhu qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, rida rabbi fi rida al-walidayn. Wa sakhatu rabbi fi sakhati al-walidayn. Yani, l'agrément, la satisfaction d'Allah réside dans la satisfaction des parents. Et le mécontentement d'Allah réside dans le mécontentement des parents. Et bien entendu, lorsque c'est conforme à l'obéissance d'Allah Azza wa Jalla. Il y a des gens qui prennent ce hadith-là, mutlaqan, et même quand leurs parents vont leur demander de faire des choses qu'Allah n'agrée pas, ils vont te dire, ouais, mais il faut obéir aux parents. Non, qui t'a demandé d'obéir aux parents? Allah. Et il t'a demandé aussi de lui obéir. Donc ne lui désobéis pas dans son obéissance. C'est stupide. Ou encore le hadith que vous connaissez tous, dans lequel le prophète, alayhi salatu wasallam, gravit les marches du minbar, les unes après les autres, en disant « Amin » à chaque fois. Et après, on lui demande pourquoi est-ce qu'il a dit « Amin » en montant les marches. Et elle a répondu que Jibril était venu le voir, alayhi salatu wasallam. Et il lui a, parmi les choses qu'il lui a dit, il lui a dit « Rahima anfumri'in adraka abawayhi aw ahadahuma falam yudkhilahu al-jannah » que le nez d'un homme soit plongé dans le sable, dans la terre, qu'il soit humilié, lorsqu'il aura eu en sa compagnie ses parents ou l'un d'entre eux qui sont vieux et âgés, sans qu'il ne le fasse rentrer au paradis. Et aller avec une opportunité pareille, normalement, c'est une cause pour rentrer au paradis. C'est d'avoir tes parents avec toi. Parce que dans le hadith, il n'a même pas dit âgé en fait. Adraka abawayhi. Il n'a pas dit wahuma kabiran. Ça peut faire d'avoir tes parents avec toi, c'est une cause pour rentrer au paradis. Et celui qui a ses parents avec lui, ou l'un des deux, et qui ne rentre pas au paradis, il y a qu'il soit humilié. Allah t'a donné une facilité pareille et une cause à portée de main pour rentrer au paradis, tu ne l'as pas fait alors que tu sois parmi les humiliés. Non. Et comme je vous l'ai déjà dit de nombreuses fois, et je sais que c'est une habitude aujourd'hui chez les prédicateurs et ceux qui exhortent, c'est d'en faire trop dans la façon d'exhorter les gens à faire preuve de bienfaisance envers leurs parents. Ça part d'un bon fond, certes, mais il ne faut pas tomber dans un extrême. Et quand tu les vois pleurer parce qu'ils se remémorent leur négligence vis-à-vis de leurs parents ou leur manque de respect, c'est bien, mashallah. Mais en priorité avec Allah, Azza wa Jal. Hein? Parce que je pense qu'on est beaucoup plus négligent envers le droit d'Allah sur nous et désobéissant envers Allah, et ça tous les jours, qu'on ne peut l'être envers nos parents. Et à ce moment-là, on devrait alors s'effondrer en sanglots à chaque fois qu'on pense à un de nos péchés. Mais malheureusement, ce n'est pas le cas, en tout cas pour moi. Et à ce moment-là, il ne faut pas tomber dans l'extrême. Il ne faut pas abuser. Oui, c'est vrai, nos parents, mashallah, on reconnaît bien sûr leur fadl. Et comme Allah il a dit de faire preuve de bienfaisance envers eux, en joignant cet ordre à l'ordre de n'adorer que lui, il a aussi ordonné qu'on leur soit reconnaissant en joignant cet ordre-là au fait de lui être reconnaissant. Anishkur li wali walidayka. Sois reconnaissant envers moi ainsi qu'envers tes parents. Donc, on est conscient de l'importance de ces choses-là. Laquelle bidouni mubalagh. Faut pas exagérer. Quand ton père il t'ordonne une chose qu'Allah il interdit, tu ne lui obéis pas. La sam'a wa la ta'a. Ya akhi Asma bint Abi Bakr
radiallahu anha, reçoit la visite de sa mère, Qutaylah, qui n'était pas encore musulmane, à Médine. Elle frappe à sa porte, ça fait des années qu'elle ne l'a pas vue. Asma, elle ouvre, elle voit sa mère devant elle. T'imagines, toi ? Sa mère, elle lui dit, qu'est-ce que tu veux ? T'imagines ? Elle ne la fait pas rentrer chez elle. Et elle lui dit, je suis venu te visiter. Elle lui dit, attends, je vais demander au prophète si j'ai le droit de te faire rentrer chez moi. T'imagines, toi ? Alors le prophète, elle lui dit, moi, j'ai ummi rariba. Elle est venue me visiter, sans aucune autre intention. Afa asiluha, dois-je garder mes liens avec elle ? Et après, je lui dis, non, c'est les ummak, bien sûr. Garde tes liens avec ta mère. Mais c'est juste pour te montrer le comportement de base de Asma. Parce qu'elle a une base, elle. C'est quoi cette base ? C'est wal walbara. C'est une base chez les musulmans. C'est s'allier avec les musulmans et se désavouer des koufars. C'est la base. Et cette base-là, pour eux, elle n'avait pas d'exception. Donc ils sont restés sur la base. Ce n'est pas référence, est-ce que c'est ma mère, est-ce que c'est mon père, il a. C'est par la suite que le Coran a été révélé, la sunna est venue préciser ces exceptions-là. À la kulihal. Et ça, malheureusement, aujourd'hui, on n'en parle plus. Et c'est un problème. C'est un problème. Quand aujourd'hui, on entend des gens qui... En plus, on entend des choses... Ça m'arrive souvent, ça. Des fois, des gens, notamment des femmes converties, qui nous disent que leur père, il ne veut pas qu'elle se marie. Je dis, ben... son refus n'a aucune valeur. Son refus n'a aucune valeur. C'est pas son wali, Sharan. C'est pas son wali. Donc, ça, il faut leur expliquer. Mais pourquoi il faut leur expliquer ? Parce qu'on ne le dit plus. Résultat, on tombe dans un autre extrême. À la kulihal, sans s'étaler sur le sujet, parce que c'est pas le but principal, il faut bien comprendre que le dîn, c'est un tout. C'est pas seulement une chose. C'est un peu comme aujourd'hui, oui, les musulmans sont gentils, ils sont polis, ils ont bon comportement. Oui, c'est vrai. Mais ça, faire preuve de fermeté aussi. Donc quand tu fais que présenter le côté doux, gentil, et ainsi de suite, bah, ça peut donner à l'islam et aux musulmans une image de gens faibles, de gens... malléables, de gens souples, de gens qui font des concessions, de gens qui sont... Tout le temps, on entend les autres là. Non, nous, les musulmans, on n'est pas comme ça. Nous, on est gentils. Ah, t'es gentil. Et ça dépend avec qui. Hein. Ah ouais, ça aussi. Hein. Avec nous, ils sont pas gentils avec nous. Ah ouais, ils nous aiment pas, nous. Hein. Ah ouais, là, tu peux, ils peuvent, là, ils disent, ah non, vous, on n'est pas gentils avec vous. Malinache. Et donc, il ne faut pas tomber dans cet extrême-là aussi. Il faut montrer... au kuffar, que notre religion, elle est complète, elle est parfaite. Et que le musulman, il est digne, et il est fier, et il ne se rabaisse pas, il ne s'humilie pas, et il garde la tête haute, parce que c'est Allah qui l'a élevé au-dessus des autres. « Walillahi l'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin » Toi, quand tu viens, tu fais comme ça, oui, pardon, monsieur, on dirait... Vas-y. « Wa qawluhu wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a » Et adorer Allah et ne lui associer rien. Donc comme on l'a dit tout à l'heure, et ici, Shay'an, nakira fi siyaqi an-nafi fayufid wal-umum. Shay'an, c'est ici rien. Bon, mais en français, rien, il ne peut pas être défini. En arabe, il peut. Mais après, le mot Shay, il ne veut pas dire rien à la base. Il veut dire quelque chose, une chose, Shay. Et ici, on le traduira par rien parce qu'il est dans une phrase négative. Et il serait peut-être... mieux de dire ne lui associer quoi que ce soit. Non, ça se dit pas. Comment ? Ça se dit pas, ne lui associer quoi que ce soit. Aucune chose. Ouais, pas mal. Ne lui associer. Ouais. Encore une fois. Mais oui, pour que tu comprennes bien la chose. Pourquoi est-ce qu'on est pointilleux sur ce genre de choses ? Parce que en arabe, le mot shay, il est indéfini. Et c'est lui qui subit l'action. Et la phrase, elle est au négatif. Elle est négative, pardon. Et la règle a dit que ce qui subit l'action dans un contexte négatif indique la généralité. Donc l'interdiction de l'association, elle est générale sous toutes ses formes. Et donc quand on sait que le shirk, il a plusieurs formes et plusieurs aspects, et qu'ils sont tous interdits et qu'il y a des différents jugements en termes de shirk asrar et shirk akbar, et qu'on doit, pour ne pas... pour justement
répondre à l'ordre d'Allah qui est de ne rien lui associer, doit d'abord savoir tout ce qui existe comme association pour ne pas le faire. Donc, « وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا » Ici, la faïda, zaïda, l'intérêt supplémentaire qu'on a par rapport à ce qui a été dit précédemment, c'est justement l'ensemble des formes de l'association et qu'aucune d'entre elles ne fait office d'exception dans cette interdiction-là. C'est une interdiction absolue qui englobe toutes les formes d'association, quelles qu'elles soient, et qui ne sont soumises à aucune exception. On actafi bihad al-qadr, inshaAllah ta'ala. Avez-vous des questions? Non. C'est quoi le jugement de si dans une famille, c'est le fait d'appeler ses parents par leur prénom, etc., c'est normal? Parce que c'est ça. Enfin, limite, c'est même mieux. Enfin, ils sont conduits mieux comme ça. Est-ce que c'est une bonne chose ou une mauvaise chose? La base, dans les relations familiales, c'est le urf. C'est le urf, c'est-à-dire c'est ma ta'arafa alayhi an-nas, comme on traduit en français, les us et les coutumes. Si on laisse les gens avoir leur propre a'raf dans un cadre familial, ça va créer des dissensions, ça va créer des conflits chez les gens d'une même société. Surtout pour les enfants. Si l'enfant il grandit en s'habituant à appeler son père ou sa mère par son prénom, et que le père ou la mère, ça ne le dérange pas d'agir ainsi, il faut savoir que cet enfant-là, il va être en contact avec d'autres personnes et que ça va forcément le confronter à des problèmes par la suite. Et il ne faut pas faire ces choses-là. C'est-à-dire que quand toi, tu vis en société et que les gens, ils ont un tronc commun, un socle commun, ne les contredis pas sur ce socle commun-là. Parce que l'enfant en question, il va être rejeté. Il va se retrouver seul, on va se moquer de lui, on va le mépriser. On ne voudra pas l'inclure dans le groupe. Et ça, c'est lui qui va payer les pots cassés de ce genre de choses-là. Donc même si les parents ne voient pas de mal à ce qu'on les appelle par leur prénom, ce n'est pas une chose à faire quand ce n'est pas quelque chose qui est accepté dans la société. Surtout qu'on a des textes de la Sunna où on nous dit clairement de ne pas appeler ses parents par leur prénom. Wallahu a'lam. Astaghfirullah. Alors, mashallah. Pour affirmer cela, ils disent que la personne de la liste est précédente en takfir de celui qui demande au mort devant sa tombe d'invoquer Allah pour lui. Le shirk et ses élèves voient le takfir en s'appuyant sur les paroles de shirk al-islam, or que d'autres disent que c'est seulement du shirk mineur en s'appuyant également sur les paroles de shirk al-islam. Sur cette question précise, peut-on dire qu'en effet le shirk est le premier à avoir eu cet avis ou bien c'était bien l'avis de shirk al-islam sur cette question et que les autres savants ont fait une erreur? Non. Il faut, pour bien comprendre les différentes paroles qu'on a des savants sur at-tawassul bil amwat. At-tawassul, il a plusieurs formes. Il y en a qui sont bid'iyya et il y en a qui sont shirkiyya. Et celles qui sont bid'iyya, donc, ne feront pas sortir de l'islam celui qui l'accomplit. Et celles qui sont shirkiyya le feront sortir de l'islam. Donc dès lors qu'on considérera le tawassul comme étant shirki, alors celui qui l'a fait, c'est un mouchrik. C'est une règle essentielle et élémentaire et fondamentale chez les musulmans. Et donc, là-dessus, il n'y a pas de premier à avoir dit ça. Ça a toujours été le cas, c'est dans le Coran, tout simplement. Et ce qui est fort quand même, c'est que qu'est-ce que les mouchriquines de Quraysh ont demandé à leur mort? Qu'est-ce qu'ils leur demandaient? Haoulaï, shufa'auna, indallah. C'est ça qui... C'est dans le Coran. Et les mouchriquines qui se disent musulmans aujourd'hui, qu'est-ce qu'ils demandent à leur mort? Ishfa'oulana. Et en plus, c'était à une époque ça. Là maintenant, carrément, on leur demande à eux. Guéris-moi et marie-moi et enrichis-moi. C'est tawassul ça. C'est du shirk. Ala kulli hal, ça c'est jouer avec les mots. Et c'est jouer avec des paroles de savants qui visent quelque chose et vous le détournez du sens voulu.
Et on le dit, on le répète, celui qui prétend que Mohammed ibn Abdel Wahhab est le premier à avoir excommunié les gens qui demandent aux morts d'intercéder pour eux auprès d'Allah, on leur dit c'est faux. Et c'est facile à prouver, en plus, c'est même pas quelque chose de difficile à prouver. Déjà, ne serait-ce que par le fait que les savants de son époque lui ont donné raison. Donc on va dire quoi ? Eux aussi, c'est des... Non, subhanallah. Et aussi, cette choubha, là, cette ambiguïté, elle date de quand, les vieilles de quand ? C'est-à-dire de combien, je veux dire ? Elle aussi, elle est récente. Donc tous les savants, depuis Ibn Abdel Wahhab, ils n'ont pas dit ça jusqu'à ce qu'il y en a un qui s'est réveillé il y a quelques années pour le dire, et c'est bon, il a raison. Ah, un peu de bon sens, subhanallah. Ala kulli hal, ces choses-là, alhamdoulilah, il y a beaucoup de savants qui ont répondu à ces ambiguïtés-là, qui ont ramené des preuves évidentes dans la parole des savants sur des choses de ce genre-là, ce qui avec quoi il est facile de répondre à ce genre d'ambiguïté. Wallahu a'lam. Namakh. Il y a la question de l'intercession auprès de la Vierge Sainte. Est-ce que c'est quelque chose de permis ? J'ai pas compris. L'intercession auprès de la Vierge Sainte. Sans signe. Il y en a, ils font des doigts, ils demandent des choses. On n'en a pas accordé. Et j'ai cru avoir entendu, c'est pas sûr à confirmer, que c'était légiféré ou non. Donc, de demander l'intercession du prophète sallam de son vivant, il n'y a aucune divergence là-dessus. Le fait de lui demander après sa mort, on ne demande pas aux morts aslan. Qui que ce soit, on ne demande pas aux morts aslan. Que ce soit le prophète ou que ce soit autre que le prophète, on ne demande rien à personne en dehors d'Allah Azza wa Jal. Et en fait, toutes ces questions-là, elles reviennent sur une mas'ala, et c'est pour ça mas'ala tout sama'. Est-ce que les morts, ils entendent ? Et ils ont développé cette mas'ala pour justifier le fait de s'adresser aux morts. Parce que s'ils te disent qu'ils entendent, alors... On n'appelle pas quelqu'un qui ne peut pas entendre et donc on ne rentre pas dans le shirk. C'est comme ça qu'ils ont contourné l'interdiction. Cette mas'ala de ce que les morts ils entendent aussi, kadalika, les vieilles, les anciennes et les savants, ils ont écrit dessus depuis longtemps. Et ils te font comprendre que les textes dans lesquels on pourrait comprendre que les morts entendent, c'est des textes spécifiques à des moments précis. Et ce n'est pas mutlaq. Et que quand bien même on pourrait dire qu'ils entendent, est-ce que les plus prédécesseurs l'ont fait ? Et est-ce que les imams de notre communauté l'ont recommandé ? Ou bien, non, toutes ces choses-là sont absolument absentes et inexistantes. Wallahu ta'ala a'lam. Il n'y a pas de différence au niveau du jugement, quel que soit celui à qui on s'adresse. C'est la même chose. Su'alu ghayrillah, fima la yaqdiru alayhi illallah, shirk. Invoquer, demander à autre qu'Allah dans ce que seul Allah peut faire, c'est du shirk. Et le mort, tu lui demandes d'intercéder en ta faveur alors qu'il est mort. Qu'est-ce qu'il peut faire, lui ? Qu'est-ce qu'il peut faire ? Est-ce qu'on intercède auprès d'Allah de sa propre volonté ? Là, la yashfa'u indahu illa bi'idhni. Donc, si on ne peut intercéder auprès d'Allah que par sa permission, à quoi ça sert de demander à quelqu'un d'intercéder pour nous alors qu'il est mort ? Il y a le vivant. Je ne peux pas affirmer qu'il pourra intercéder en ma faveur. Parce qu'il n'y a qu'Allah qui sait qui va l'autoriser, qui va le permettre. Donc ça m'empêche de lui demander à un vivant. Une bab aoula, de le demander à un mort. Wallahu a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant. نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيك.